Fengx muv, fengx muv sung, zouv douh. Zouv douh wuov buonv, yie mbuo gorngv geu, sou mbuo fiv ganh fih ndaangc ong-taaix daaih wuov zeiz nyei. Ong-taaix biopv haaix yiem haaix wuov. Laaix mbuo mv siou duqv maaih aqv. Yie mbuo jangx longc hnyouv jangx zoux hnangv, fih ndaangc yie mbuo mv zauc duqv maaih haih taux, taux Janx-Zei Guoqv naaiv douh taux hietc nduqc doic naaiv aqv. Bieqc Janx-Zei Guoqv naaiv, fih ndaangc. Liuz wuov maaih jaa-fin-sou nyei fai jaa-fin-daan? Jaa-fin-daan laaix maaih haaix deix taux mbuo zaangc taux wuov deix hnangv. Sux maaih, yie mbuo ei hnangv yie mbuo naaiv nzuqc laaic, yie mbuo naaiv nzuqc laaic gorngv zungv lorqc. Mbe liemh luqc zeuz haaix nyungc fingx, yie mbuo se fih ndaangc mv maaih wuov deix sou-daan laaix, mv maaih sou-daan mbuo zaangc hnangv naaiv mbuo zaangc taux laaix maaih haaix deix taux mbuo zaangc taux wuov deix hnangv. Ong-taaix, ong-taaix maaih, yie mbuo ei hnangv yie mbuo nzuonx ndaangc wuov deix naaiv nzuqc laaic maaih deix nungx mv zaangc taux, gorngv zungv lorqc. Mbe zaangc taux liemh zaangc gan dix nyungc fingx taux ong-taaix laaix hnangv. Yie mbuo se zaangc nzuonx buo biei kang. Sux maaih aengx ndaangc wuov deix mv maaih sou mbe yaac mv hiuv. Hnangv naaic se wuov, ih zanc naaiv mangc mbuo nyei waac-naaic nor, dongh mbuo mbaih daaih naaic nyei waac oc. Da'yietv taux da'cietv naaiv ninh dau nzengc mi'aqv. Mv baac se mbuo oix naaic taux da'betv naaiv se yiem da'betv mingh taux 12 wuov deix waac-naaic nor, aav dangh mbuo yietc zungv aengx haaix dauh hnamv duqv cuotv haaix nyungc oix hiuv nyei buonc nor, mbuo yaac dorh daaih naaic ninh oc. Se yiem naaiv mingh oix naaic dien taux wuov, ninh nangh kungx. Duqv nyei. Duqv zuangx mienh muoz. Dorn yaac tov naaic joux meih wuov, ei meih mbuo nyei hnyouv hnamv oc, ei meih mbuo nyei hnyouv hnamv fai ei meih mbuo yiem Wietc Naam nyei Janx-Zei Guoqv nyei Iu-Mienh muoz gorngv taux baanh buic nyei jauv, meih mbuo hnangv haaix nor hnamv gorngv hiuv duqv nyei fai guangc duqv nyei fai, fai daaih zuqc longc jienv mingh? Laaix deix laaix yie mbuo ziouc maaih camv, laaix yie mbuo caangh laangh nyei lorqc. Ih muonz daaih hnangv, ih youz nyei hnamv geux zuangx mienh muoz mbuo corc luangh nyei, mbuo mv guangc duqv ndie mbaatv lorqc. Yie mbuo se mv guangc duqv nyei. Weic hnangv weic baanh buic laaix lorh, yie mbuo suc maaih, yie mbuo lorz duqv muoz-doic, lorz duqv cien-ceqv. Yie mbuo mingh taux haaix ndau buangh haaix dauh lorh, ga'naaic ga'mueiz se luc zaengc mienh orqc, hnangv laaic nyei luc zaengc mienh, mbenc mueiz yie eix zoux yiem haaix nyungc buic mv laaic. Hnangv ga'yie naaiv yie eix zoux ziouc lorh, mbenc yie naaic dauh ninh ga'naaiv, ninh mbenc koi fai kai haaix nyungc, kai daqv fai hnangv laaic, yie ga'naaiv hiuv meih juangc yie die wuov buic, mbenc se eix meih zoux baeqv fai eix zoux youh dix mv laaic. Mv laaic yie mbuo hiuv zimh gorn zimh baengx geux yie mbuo, yie mbuo hnangv yie mbuo naaiv lorh, yie mbuo maaih, yie mbuo ei mbuo ga'naaiv hungh louh gorn, hungh louh gorn yie mbuo benx ei mv deix yiem zuangx mienh muoz laaic maaih laaic diuh eix leiz mv maaih yie mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx laaic yie mbuo nzuonx gorn nzunc. Nzuonx gorn nzunc nyei mv baac hnangv ga'naaiv yie mbuo luc zaengc mienh yie mbuo mingh haaix ndau deic-bung guv mv baac mingh taux naamh bung fai haaix ndau guv taux laaic norm hnoi, yie mbuo enx zinh nzuonx daaih yie mbuo zoux ei ninh ga'buv luc hnyangx zeiv lorqc, yie mbuo gorngv mbuox ong-taaix hnangv haaix, laengz ninh en zingh aqv, hnangv haaix mbuo maaih deix laaic yie mbuo gorngv yaac mv duqv mengh, gorngv yaac mv duqv tong aqv. Laaic benx yie mbuo laaic nor dorngx laaic mbuo eix taux Bienh Hungh haaix deix laaic taux mbuo ong-taaix daaih fih ndaangc haaix ndau daaih laaic mbuo gorngv taux laaic hnoi yie mbuo zeiv-fun nzuonx daaih, nzuonx daaih buangh doic, buangh doic lorz doic aengx laengz en zingh taux fih ndaangc ong-taaix gux taaix mbuo mv laaic. Youz hnangv naaic, meih mbuo longc haaix norm hnoi? Longc haaix norm hnoi, haaix norm hlaax? Yie mbuo se mv en haaix hnoi, haaix hlaax nyei mbuo, yietc norm hnyangx yie mbuo mingh mangc nzunc mangc gaax haaix yietc norm hnoi longx lorqc. Haaix yietc norm hnoi, ei nor gorngv, mv buangh haaix naaiv lorqc, mbuo mbuo longc laaix norm hnoi, mbuo mbuo nzengc mbuo oix zoux bieqc dongh hlaax, dongh hlaax mbuo bieqc, ei mbuo naaiv gau 10 hlaax, 11 hlaax laic. 11 hlaax, 12 hlaax, nzengc nzengc oix zoux bieqc 11 hlaax. Yietc zungv liemh gox liemh lunx nzuonx nzengc. Benx se yietc huv mienh lorh daaih duqv, daaih camv deix duqv, mv daaih duqv lorh daaih laanh naaiv hnangv. Daaih mbuo dorc zei dorc hung haaix deix laic dorc hmeiv mbuo daaih gaatv mbuo juangc jienv zoux. Hnangv naaic nor, wuov daaih nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc cuotv nyaanh, cuotv saeng-kuv tengx jienv fai mv zoux nyei lorqc. Cuotv bin, ei ganh nyei hnyouv oix bun mbu'ziex, mbu'ziex bun mbu'ziex hnangv benx hnangv naaiv. Yie mbuo laic mbuo gau laic nor, zongv gorn laic, zongv ziqc laic mbuo fih ndaangc nyei nor bun aqv deic. Hnangv gau haaix dauh laengz gunv laic nor gorn laic ni. Mbuo gau zongv ziqc zoux nor hungh louh gorn laic ni. Mbuo maaih nor bun aqv deic nyei. Bun deic qi bun laic dauh laic, laic dauh laic gau laic yietc baan, gux yietc baan mv laic nyei. Dangc fih ndaangc taux deix taux Việt Nam, mienh Việt Nam naaiv mbuo maaih mv laic nyei. Mv laic. Meih mbuo jiu ndau-deic, jiu zoux nyanc dorngx bun ninh mbuo naaic, bun ziangh ninh mbuo mi'aqv, dongh bun naaic norm dorngx naaic. Mv liemh luqc zaengc luqc zeux mbuo naaiv, mbuo gau zuqc laic mienh guei liemh mienh nzengc hnangv laic nyei zoux nyei lorqc. Mv juangc, mv juangc. Hnangv gau luqc zaengc mbuov ka'lengc zoux, luqc zaengc maeng ka'lengc zoux. Aengx luqc zeux se mv laic lorqc, luqc zeux mbuov, luqc zeux maeng se ka'lengc zoux mv laic lorqc. Hungh louh gorn juangc ong, juangc gu taaix fih ndaangc wuov nor gorngv nor. Aeqv, benx gomv, benx nduov biauv, benx miuc daaih fai biauv, juangc hungh daanh naaic, juangc hungh daanh naaiv zoux hnangv gau, ei haaix dauh hungh louh gorn yiem laic nor biauv laic lorh, mbae hungh daanh ninh zoux ka'lengc deix, ninh maaih buv kang, nor gau, zong ndaanc haac ndaanc geux, wuov ngaanc kang yietc cang naaiv, siangx ndaanc. Yie mbuo maaih buv kang laic siangx ndaanc, zong ndaanc, haac ndaanc naaiv. Sux maaih hnangv gau haaix dauh mv maaih hungh louh gorn, mv maaih zongv ziqc laic lorh, yie mbuo maaih nduqc daanh, maaih nduqc kang. Sux maaih zoux gorn laic nor laic hungh daanh maaih buv kang. Mv buov jauv naaiv ninh mbuo bun aamx fangx duqv nyei? Haaix nyungc? Duqv nyei lorqc. Se gorngv maaih fangx, tov meih bungx deix bun yie. Fangx yiem naaiv se mv maaih taux loh. Benx haaix dieh norm hnoi duqv nyei, se gorngv maaih naaic nyungc hungh louh gorngv buo nzangc, i nzangc, yietc nzangc nyei hungh louh naaic ninh maaih hnangv haaix, maaih fangx hnangv haaix liuz aqv, se ziux deix bun yie mbuo, yie mbuo mv bung mv gaengh buatc jiex naaic nyungc jauv. Yie mbuo mv bung mv gaengh haiz jiex naaic nyungc jauv. Liuz, nduov wuov, gorx, Tim Li mbuo, meih mbuo mingh wuic buangh nyei ziangh hoc naaic, meih mbuo zorng zuqv mienh fai zuqv haaix nyungc yaac duqv nyei? Ih jaax naaiv lorz mv nangc buatc mienh nyei zorng zuqv aqv, gorx mengh aac, geux yietc dix mbuo geux deix domh gorx mbuo lorz mv nangc buatc. Fih ndaangc nzengc zuqv nyei lorqc, jaax naaiv gorqv-mienh naaiv mv hiuv hnangv haaix dangh mv nangc maaih aqv. Daaih laic se nzengc mienh jangc daaih camv nyei. Mbe zorng zuqv se mv, yie mbuo ganh jiex mv geu hnangv geu euc nu zouv mbuo mienh nyei zorng zuqv fai hnangv haaix lorqc, nu oix zouv haaix naaiv fai zouv haaix naaiv. Aeqv, ninh mbuo zuqc maaih ziangx yaac gorngv wuov biauv-ziouv naaic, ninh mbuo zuqc maaih ziangx gorngv mingh naaic norm wuic buangh naaic oc. Ninh mbuo zuqc maaih ziangx gorngv oix zuqc zoux mienv fai oix zuqc geng ong-taaix la'haaix bun jauv naaic. Zuqc maaih ziangx yaac gorngv zuqc longc mbu'ziex dauh dungz, mbu'ziex dauh jai la'haaix bun jauv naaic. Laaic se haaix hnyangx se doix haaix hnyangx naaiv lorqc. Hnangv ga'naaiv hienx mangc duqv sunv, sunv duqv hnoi longx lorh. Meih zoux gorn laic dauh ninh mbuox fienx, ninh mbuox fienx taux zuangx mienh muz juangc laic, juangc laic caax mienh laic. Mbuox daaih taux haaix hnyangx mbuo se daix dungz nyei, daix dauh dungz naaic. Meih mbuo longc i dauh sai, i dauh sai ong. Maaih dauh zoux, yie mbuo zoux wuov ndau Bienh Hungh wuov bung. Maaih dauh zoux Bienh Hungh wuov bung, yie mbuo gorngv fai cingv Bienh Hungh daaih. Bienh Hungh daaih bang kaav, gorngv yaac mv tong yaac mv mengh aqv. Daaih taux zoux hnoi geu muonz taux da'nyeic ndorm nzaanx, nzaanx laic hiv mbuo se aengx fungx Bienh Hungh nzuonx. Cingv ninh daaih mbuo aengx fungx ninh nzuonx su maaih wuov deix, wuov deix mbuo zoux gorn laic lorh, maaih zong ndaanh, haac ndaanh, geu siangx ndaanh laic lorh, yie mbuo fungx nzuonx laic deix mbuo bun yiem jiex houx louh laic hnangv. Wi dauh sai, mbuo maaih wi dauh sai hnangv naaic. Benx yietc diuh nduov wuov jauv-louc dongh ndau yie mbuo mv gaengh haiz jiex nyei jauv-louc longx haic. Liuz aqv, orn naaic gaax youz meih, hnangv naaic nor meih mbuo naaic mienh nzaanx nyei fai nzaanx bieqc Janx-Hungh mingh yiem Janx-Dorngx maaih camv nyei fai? Mv lorqc, mbuo yiem naaiv mbuo mienh se nzengc yiem, nzengc yiem mienh laangz nyei, ganh yiem mienh laangz nyei. Mv gaengh nangc bieqc mungv. Mv nangc ih mungv se zuqc nyei lorqc. Maaih deix se ih nyei, ninh mingh hnangv ga'zoux, zoux wuov ndau hungh jaa nyei gong, maaih deix hih mungv yiem nyei lorqc. Deix ninh mbuo yaac longc jienv baanh guic nyei. Maaih deix ih jaax naaiv hnangv ga'maaih maaih deix lorh, nor maaih deix biaux mingh Naamh Bung cuotv ndiev Naamh Bung laic lorh, maaih deix laic nor lunx deix naaiv maaih deix mv nangc hiuv aqv. Nor mienh gux maaih deix nor lorz mv buatc nzuonx gorn ei gorngv hnangv laic. Lorz mv buatc nzuonx gorn ei geu mienh gux maaih deix laic nor mv hiuv lorqc, deix bun nor dorn-jueiv lunx laic baan laic maaih deix laic mv nangc hiuv deix. Tov zuiz hnangv naaic nor, ninh mbuo mv hiuv mienh nyei leiz mv baac ninh mbuo corc zeiz gorngv mienh waac nyei fai? Ninh mbuo bieqc Janx-Dorngx mingh. Camv, maaih daaih hnangv ga'mv haiz gorngv deix zuqc haic nyei ih jaax naaiv zuqc. Nzengc gorngv mienh nyei lorqc, nzengc zuqc gorngv duqv mienh nyei. Hnangv ga'maaih deix lunx, luv lunx laic nor ih mungv yiem mv duqv gamh mienh laangz laic, maaih daaih se haaix nor guoqv se hnangv laic lorqc, maaih deix lunx laic nor maaih deix mv nangc hiuv mienh waac. Zuqc maaih yiem mbuo ganh nyei laangz nzengc longc mienh waac gorngv liuz nyei lorqc. Yie aengx tov naaic yietc kang nduov wuov, yiem naaic bung nyei mienh muoz naaic ninh mbuo longc nzaangc naaic, ninh mbuo longc haaix norm nzaangc, longc nduov wuov Janx-Zei nyei nzaangc fai Janx-Kaeqv nzaangc, fai mbuo ganh mienh maaih nzaangc? Longc yie mbuo ga'touh nzaangc, yie mbuo Janx-Kaeqv nzaangc, touh nzaangc laic oc. Longc yie mbuo, longc yie mbuo mv baac laic deix laic hnangv wuov deix, gorngv ga'maaih deix fin-saeng sai ong haaix deix laic nor hiuv deix hnangv. Zuqc maaih ih jaax lunx naaiv nor mingh duqv ga'ngaeqc nzaangc, duqv Janx-Zei nzaangc camv haic, nor mv nangc hiuv mbu'ziex, zuqc mienh hiuv haic. Tov naaic dien nduov wuov, gorngv taux ih zanc nduov wuov Iu-Mienh longc norm siang-nzaangc naaiv, yiem youz mbuo bung maaih mienh longc aqv? Lunx maaih deix hnangv ga'lunx hnangv youz mv baan naaiv lorh se maaih camv mienh hiuv deix nyei lorqc. Ih muonz daaih hiuv camv gux liuz, wuov deix muoz-doic, mienh muoz-doic nor gan Tin-Hungh wuov deix muoz-doic nor aengx hiuv camv deix, deix hnangv ga'haaix dauh se hiuv. Zuqc maaih hnangv ga'yie mbuo ei zong nzipc zouv wuov deix lorh, mbuo juangc ong-taaix fin-saeng, mbuo jaa-fin deix lorh, mbuo hiuv zuqc deix nyei. Haaix dauh oix se huqc naaiv. Gauh maaih qangx longc wuov deix se nduov wuov sienx Tin-Hungh wuov jauv. Gan zong-zei wuov jauv naaiv, nangc maaih mienh duqv hoqc longc. Yie mbuo ei zong nzipc zouv deix naaiv zuqc mienh hiuv deix nyei. Hnangv naaic nor yietc zungv nduov fin-saeng oc, yietc zungv domh gorx mbuo, naaiv se ei mbuo mbaih daaih nyei waac naaic naaiv, yie yaac zoux yietc zunc naaic dorng nzengc mi'aqv. Jiex mingh se haaix dauh maaih haaix nyungc oix hiuv, aengx naaic haaix dauh youz. Bienh Wuonh Zou fin-saeng tov naaic. Yie tov naaic i joux. Buon zuqc maiv mi'aqv loh. Duqv nyei. Koi i norm daaih ninh qiex mborqv jaax orqc. Yie tov naaic meih, dorn youz meih i joux oc. Daauh joux wuov gorngv mbuox caux se daaih ei zong nzipc zouv orqc, caux se sienx mienv orqc, sipv ong-taaix nyei, zuqc longc kaeqv nzaangc nyei mbuo mv bung mbuo maaih koi kaeqv horqc daaih njaaux naaiv fu'jueiv lunc mv baan nyei fai orqc. Da'yietv orqc. Da'nyeic liuz gorngv hnangv mbuo daaih hnangv naaic jangx meih gorngv oix zuqc lorz hnoi nyei naaic, mbuo la'zaengc mienh nyei naaiv saeng-wangc hnoi mbuo hnangv haaix nor longc? I joux. Koi horqc duqv yie mbuo touh sou, yie mbuo kaeqv nzaangc laaix maaih nyei lorqc. Maaih nyei hnangv ga'ei nu, taux nu wuov ndau orqc saeng nyei holiday laaix, holiday laaix nu mv mingh horqc dorngh laaix, laaix zanc laaix maaih koi horqc dorngh nyei. Horqc dorngh nu se mingh duqv deix jienh wuov deix geux nu mienh gux nu oix cau nu dorn-jueiv nu se dorh mingh duqv nyei lorqc. Mv baac mv duqv mv nangc camv. Maaih nyei. Naaic deix se maaih nyei, maaih mienh koi, maaih fin-saeng koi horqc dorngh nyei. Aengx taux da'nyeic joux, da'nyeic joux ndau, da'nyeic joux hnangv naaiv ni yietc diex. Wuov saeng-wangc hnoi aqv. Wuov saeng-wangc hnoi laaix, yietc zoux haaix nyungc, haaix nyungc jauv mbuo se zoux mangc lorqc. Mangc yie mbuo zoux haaix nyungc mbe mbuo maaih ka'lengc funx yie mbuo. Ei yie funx hiuv daaih yie mbuo naaiv luoqc-zaengc naaiv nu ei longc doix luoqc dangc, luoqc dangc wuov norm hnoi oc. Luoqc-zaengc longc doix luoqc dangc wuov norm hnoi. Mbe hnangv haaix zoux haaix nyungc jauv nu ei ka'lengc mangc longc funx haaix nyungc hnoi mv laic hnangv. Hnangv mv buangh ndongc forng, mv buangh haaix naaiv, camv diuh gaax haic nyei nu borqv nu funx laaix mbuo mv hiuv lorqc. Mv maaih ziangh hoc mangc laaix mbuo mv hiuv lorqc. Zeiz nyei, mv hiuv lorqc, yie mv baac mv hiuv lorqc. Gorngv mbuo daaih hnangv juangc haaix fingx haaix fingx, maaih deix i buo fingx juangc hnoi longc, maaih hnoi longc ninh juangc hnoi, maaih deix ninh yaac mv juangc hnangv naaic. Mv laaic naaiv mangc gaax, duqv faix gaax yietc diex. Bieqc hnyouv nyei oc, nyei aqv, laengz zingh. Jiex mingh maaih haaix dauh oix naaic wuov, aa dorn, bieqc zoih daav fin-saeng. O, ndau wuov, tov naaic yie maaih buo joux oix naaic taux ndau wuov dorn oc, ndau wuov meih, jangx meih gorngv taux la'zaengc mbuov naaic maaih biaa buic nor orqc. Yie fiev maiv hingh, maaih ciauh, maaih cai, maaih tien, maaih kai, maaih nyungc orqc. Ciauh cai, maaih ciauh cai tien, tien kai. Tien liuz tien. Tien liuz tien aqv. Tien wuov nor lingh nzaangc wuov nor dinh wuov oc. Tien liuz cingx daaih tien orqc. Ciauh cai tien, tien kai. Ok, ok. Tien, tien kai. Ninh mbuo nyei wuov tien wuov norm tien ninh mbuo jaa jienv mienh yiem nza'hmien oc. Mv hiuv. Tien, tien wuov norm tien liuz aengx jaa jienv mienh nza'hmien. Jaa jienv mienh, ok, maaih biaa buic. Liuz wuov, la'zaengc mbuov naaic maaih ciauh, maaih yauz, maaih daqv, maaih mengh, liuz maaih jiem orqc. La'zaengc maeng, mbuo eix zoux la'zaengc maeng. La'zaengc maeng orqc. Ciauh, yauz, daqv, mengh, jiem. Zeiz nyei. Ok. Da'nyeic joux waac naaic wuov, jiex sen borngv naaic jangx Bienh Wuonh Mengh Youz naaic taux meih liuz, yie duqv zaah daaih biaa juqv buonv jiex sen borngv yiem yie mbuo Meiv Guoqv caux Taiv Guoqv naaic ninh mv maaih gorngv taux la'zaengc mienh. Oix naaic gaax meih hiuv duqv nyei fai, gorngv mbuo la'zaengc mienh nyei nzungh junx naaic hnangv haaix nor maaih hiuv duqv nyei fai oc? Jiex sen borngv laic, yie funx naaiv mv haih mienh gux gorngv taux laic deix. Gorngv taux oc, nyungc ndau ndorm mbuo nyei leiz zaengc mienh nyei nzung junx ni mbuo haiz jiex nyei fai oc? Nzung lorh, nzung se muangx daaih yie mbuo maaih nzung hiuv yaac mv duqv camv lorqc. Mbe haih gorngv nu maaih piu-yiuh guix koiv nzung, maaih Naaiv yie naaic taux mbuo nyei ndau wuov leiz zaengc fingx nyei nzung junx hnangv naaic, meih haiz jiex nyei, haiz ong gux fai haiz taux lorqc. Haiz taux. Naaic deix naaic mienh gux deix wuov baan, i gun se naaic gaax mv baac se hiuv hnangv. Naaiv yie gorngv dien benx zuqc hnangv yie mbuo biaux deic-bung bieqc Liaauc Guoqv, Taiv Guoqv caux ih zanc bieqc naaiv Meiv Guoqv caux Faac Guoqv la'haaix, Canada la'haaix naaiv yie mbuo la'bienh mienh naaiv yie mbuo dorh taux naaiv nzung junx naaic mbuo yietc fingx yietc fingx mienh naaic maaih mbuo ganh nyei lengc jeiv nyei nzung junx orqc. Naaiv yie mbuo la'bienh mienh naaiv gorngv taux gorngv gouv nyinh sorngh yiem cing-suiv junx, cing-suiv njiec dinh yiemx deic yaang, suiv yiemx baengh dinh wuov yaang nunc, bienh jaa gaengh zuangx zaangc zinh laangh. Mv baac yie mingh zaah mangc wuov Jiex Sen Borngv naaic mv maaih naaic lorh zaengc mienh nyei, yie oix naaic gaax meih gorngv haiz jiex nyei nyungc hnangv lorqc. Mv haiz jiex deix lorqc. Mienh gux deix hnangv nu zoux ong haaix deix deix lorqc mv baac nu hiuv nyei lorqc. Nyungc tov meih zoux dien gong gorngv mangc gaax maaih ziangh hoc naaiv naaic kamx mbuo ong gux mangc gaax ninh mbuo lorh zaengc fingx nyei nzung junx hnangv nor oc. Benx zuqc mbuo nyei nzung junx naaiv ninh gengh haiz longc jienv haic orqc. Naaic gorngv mbuo yietc nyungc yietc fingx yietc fingx mienh naaic ninh gorngv jienv ninh maaih eix leiz nyei orqc. Ninh maaih eix leiz nyei. Jangx yie duqv fungx bieqc wuov mbuo nyei line mingh CMG line wuov, apc-hmuangx yie duqv caux wuov zaengc Muc Nzux yiem Guangdong ninh fungx bieqc daaih. Ndau wuov ndau yie aengx tov tim dien gorngv a'jang Bienh Wuonh Mengh Youz naaic taux meih gorngv mbuo maaih haaix nyungc gouv nyinh gouv laic nyei fai, lorh zaengc mienh maaih haaix nyungc gouv nyei fai naaic. Meih gorngv meih mv hiuv mv baac wuov jiex ninh mbuo Zong Guoqv naaic, yie naaic taux ninh liuz ninh gorngv ninh mbuo nyei naaic dingx laaih mi'aqv. Zinh ndaangc ong gux wuov naaic maaih dauh fu'jueiv nor, buov liuz ninh mbuo nyei biauv, zorqv ninh mbuo nyei wuov deix nzung deix sou naaic buov nzengc liuz ninh mbuo ciou gorx jangx duqv buo liuz hnangv, maaih yietc liuz jangx maiv duqv nor ninh hnangv naaiv gorngv aqv. Naaiv ninh fiev jienv gorngv, zaengc jaa zoix uh guangv ih daaih, zingh fuqv maanc zanx youc ih zoih. Liuz ninh mbuo nyei wuov lorh zaengc mienh yiem Guangdong nyei ninh mbuo maaih fux, maaih gueix, maaih jiem, maaih yengh, maaih ziuh, maaih daqv, maaih mengh nor ninh mbuo maaih siec buic. Siec buic liuz ninh mbuo maaih yietc liuz nzaangc za'naaic dingx laaih mi'aqv. Benx zuqc mbuo nyei nzung junx naaiv zuqc maaih siec liuz nzaangc naaiv ninh mbuo maaih buo liuz hnangv. Ih daaih, zingh fuqv maanc zanx nor ninh mbuo nyei gouv nyinh naaiv ih zoih nor gorngv orqc. Liuz ninh mbuo nyei wuov, mbuo Iu-Mienh lorh zaengc mienh yiem Guangdong Zong Guoqv nyei mienh hnangv nor. Laengz zingh youh dix fungx fienx daaih orqc. Naaic mbuo lomh nzoih taan mbuox doic aengx meih mbuox yie mbuo, yie mbuo gan meih hoqc hiuv aengx yie mbuo hiuv duqv dongh mbuo lorh zaengc Iu-Mienh yiem haaix norm dorngx nyei ninh mbuo nyei gouv nyinh hnangv nor, yie mbuo aengx gorngv da'nqaang bun meih liuz mbuo mangc gaax dorh daaih doix mangc gaax fih hnangv fih hnangv orqc. Bienh Zeiz Dapv fin-saeng aac, nduov aengx tov fin-saeng gorngv nzunc ninh mbuo nyei siec buic naaiv maaih deix haaix nyungc gorngv donx deix. Maaih fux, maaih gueix, maaih jiem, maaih yengh. Yengh nor naaiv yie mv haiz jiex yaac naaiv ninh maaih jienv jiex kaeqv nzaangc nyei orqc. Nduov wuov ndau yiem nzaangc daqv, yiem nzaangc, yiem wuov ndaangc daqv wuov norm wuov, yengh liuz ziuh, ziuh liuz daqv, daqv liuz mengh. Naaiv ninh mbuo maaih siec buic. Siec buic. Fux, gueix, jiem, yengh, ziuh, daqv, mengh. Liuz aengx maaih joux oc, nduov wuov Dorn Youz aac, nduov wuov aengx maaih joux oix naaic taux meih. Da'faam joux oix naaic taux meih gorngv hiuv duqv fai maaih la'zaengx muoz-doic. Gorngv meih hiuv duqv gorngv maaih la'zaengx muoz-doic yiem Zong-Guoqv fai yiem dieh norm guoqv nyei fai oc, mbuo yietc zungv la'zaengx mienh nyei fingx. I fun lorh, hnangv zinh jangx yie gorngv wuov, yie ba'hnyangx hnoi fai guangc duqv dauh dorc yiem guangc fai se luc zaengc mienh nyei lorqc. Mv baac naaiv lauh deix mv haih, mv duqv tin dauh dorc gorngv waac. Zuqc maaih baeqc nor guoqv, yie fun naaiv mv hiuv duqv maaih luc zaengc mienh fai mv maaih mv deix hiuv. Hiuv duqv gorngv maaih yiem naaic ziangh fai orqc. Ziangh fai. Ok. Nzunc mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziangh fai, ziangh dong caux maaih yiem mbuo jaav-zei deic-bung naaic maaih la'zaengx mienh benx zuqc yie mbuo yiem Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, Faac Guoqv, Canada naaiv mv maaih lorz mv buatc la'zaengx mienh aqv. Zuqc haic nyei, luc zaengc naaiv mv nangc buangh taux lorqc. Aengx gorngv taux maaih mbuo naaiv luc zaengc mv baac liemh mbuo naaiv, mbuo gorngv guei liemh mienh fai zuqc laaic mienh naaiv luc zeux se dongh hnangv laaic nyei lorqc. Fih ndaangc mbuo gorngv mbuo biaux deic-bung daaih laaic, haaix nyungc mienh gux gorngv maaih sou gorngv nyei lorqc. Daaih fih ndaangc mbuo biaux deic-bung lorh, mbuo dorh ziex liemh deix sou haaix deix daaih nyei, daaih taux guix, ei nungc ga'naaiv guix koiv laic orqc. Guix koiv laic mbuo an ziex laic gauh hlen laic maaih norm benx norm gouv naaiv. An ziex gauh hlen laic mbuo faaux gauh hlen mingh hitv kuonx haaix deix, maaih deix jiex mbuo mienh nyei, daaih taux nqaang buatc deix sou geu wuov diuh nu sai ong nanv wuov diuh muotc wuov. Laaix diuh muotc laaix gouv buatc nzueic laaix nu zorqv mingh liuz ninh da'nqaang mbuo hitv kuonx njiec daaih lorz mv buatc deix sou ih zanc naaiv. Taux naaiv, taux mbuo taux bieqc Việt Nam guoqv naaiv, ei mbuo zuqc laaic mienh, guei liemh mienh, luc zaengc se hnangv laaic, luc zeux se hnangv laaic lorqc. Mbe mbuo lorz maaih deix gorn-guv laaix mbuo lorz mv nangc buatc zoux, mbuo ndortv mingh camv haic aqv. Hnangv ih jaax naaiv gorngv ei mbuo geu, ei mbuo mienh maaih i buoc camv deic-bung se hnangv laaic lorqc. Nu ei mbuo geu guaax dang fai guaax dang orqc, mbuo heuc zoux guaax dang laaix. Mbe mbuo ei mbuo zuqc laaic mienh, luc zaengc mienh, luc zeux mienh, mbuo yiem naaiv Việt Nam guoqv naaiv zoux zuqc haic, mbuo lorz mv nangc buatc gorn zoux aqv. Mbuo taux koiv-viang, koiv-viang mbe haaix dauh se zoux nyei lorqc. Sung maaih taux guaax dang, guaax dang laaix fih ndaangc se sung maaih mienh zoux nyei hnangv deix fin-saeng, sai ong mbuo deix laaix nu se nzengc zoux nyei lorqc. Ih jaax naaiv nu lunx baan naaiv lorz mv buatc gorn-guv zoux taux benx maaih sai ong sung maaih guaax dang laaix deix sung maaih nyei mv baac naaiv lorz mv buatc gorn-guv zoux mv baac lunx torngx naaiv benx nu gamh nziex mv zoux, gamh nziex mv guaax dang. Weic hnangv naaiv gorngv benx ninh ndaauv ndaauv deix orqc, tuv ndau youh dix mbuo geux domh gorx mbuo, mbuo ziangh hoc ndiemv dorn zoux daaih weic hnangv weic da'nyeic hnoi mbuo benx fin mbuo guei seix lorqc, mbe mbuo lorz mv duqv mienh fungx. Benx hnangv geu guaax dang lorqc, ei mbuo naaiv nzuqc laaic, wuov ndau luc zaengc nzuqc laaic mienh mbuo gorngv daaih haaix dauh guaax dang mbe zoux lorz wuov ndau zoux sai dauh ziouc guaax dang nyei, si fungx duqv. Mbe benx hnangv geu fih ndaangc lorh mbuo yiem naaiv suc jiemc kouv ka'naanh haic. Mingh haaix ndau mbuo se zoux yangh zaux, ndaangc wuov zanc naaiv mbuo mv gaengh maaih wuov ndau telephone mbuo mv heuc duqv haaix dauh. Benx mingh haaix ndau mbuo se zoux yangh zaux mingh mbuox laaix deix sai ong haaix deix se kouv haic benx mv laaix nu se ga'nziex mv huqc, ga'nziex mv zipv nzipc deix laaix da'nyeic hnoi nzeix lorz mv buatc mienh. Zoux mingh zoux daaih jaax naaiv zuqc haic aqv, zuqc mienh guaax dang deix laaix mv nzeix benx lengc daaih gorngv daaih laaix benx nzauh haic mv duqv hnangv haaix si zipv nzipc duqv mbuo laaix deix laaix. Ei hnangv geh mbuo naaiv mv maaih haaix dauh guaax dang duqv lorqc, mbe se mv maaih haaix dauh bang koiv-viang duqv. Duqv geh hnangv geh aengx mbe mv maaih haaix dauh koiv-viang duqv, mbe mv maaih haaix dauh hiuv zoux mbuo deix jauv-louc ei zong nzipc zouv laaix, mv maaih haaix dauh hiuv sipv minv, mv maaih haaix dauh hiuv zoux duqv sai aqv. Mbe ninh se yietc kang yietc kang duih ziex mingh. Mv zeiz hnangv geh jaax naaiv lorz duqv mienh guaax dangh laic benx da'zien qiemx longc haic. Duqv ga'mv maaih mienh guaax dangh, mv maaih mienh bang koiv-wiang duqv. Duqv mv koiv-wiang duqv mbuo mv zoux duqv haaix nyungc naaic gorngv laic. Meih gorngv taux nzutc laic, meih gorngv taux nzutc laic zeux naaic, yie aengx tov naaic joux. A'jang meih gorngv taux mbuo laih zaengc yiem naaic Jaav-Zei Guoqv naaic, mbuo caux naaic nzutc laic zeux naaic, wuov ndau mbuo guaax dangh zoux mienv la'haaix naaic longc fih hnangv nyei fai hnangv nor? Yie mbuo naaiv nzutc laic njoux diex, mbuo nzutc laic yie mbuo ei yie fun hiuv lorh, yie mbuo naaiv maaih buo fingx nzutc laic, nzutc laic fai gueic liemh mienh maaih deix weic fih ndaangc, ninh gorngv geh mbuo ganh gueic liemh daaih, mbe ninh heuc yie mbuo zoux gueic liemh mienh, nzutc laic mienh. Mbe mbuo maaih luqc leiz, maaih luqc zaengc, maaih luqc zeux, luqc zeux camv guix liuz, luqc zeux mienh maaih camv haic. Hnangv yie, yie fun naaiv die, yie fun yie die se luqc zeux mienh nyei, mv baac mingh zoux weiv mingh luqc zaengc nyei biauv zoux weiv, bieqc luqc zaengc mingh hnangv. Mbe yie mbuo nzutc laic maaih buo fingx hnangv laic, luqc zeux, luqc leiz, luqc zaengc. Mbe mbuo zoux sai lorh, zoux buv zeiv, luqc hnyangx zeiv laic lorh, nzuonx ong-taaix laic lorh, yie mbuo gorngv ga'nzuonx ong-taaix laic. Nzuonx mbuo nor gorn laic lorh, mbuo laic buo fingx mienh se doix longc juangc mbi dauh sai liuz nyei lorqc. Mv baac yietc fingx, yietc caax laic mbuo taux zoux nor zuqc maaih waac-mbienv ninh ka'lengc deix laic hnangv. Zoux sung maaih yietc kang yietc kang laic doix liuz nyei lorqc. O, bieqc hnyouv, bieqc hnyouv, benx zuqc laih zaengc fingx naaiv gengh wuov, yie mbuo mv deix naaiv gengh maiv haiz jiex yietc dangh aqv. Dongh ih hnoi zanc meih daaih caux gorngv naaiv daauh nzunc hnangv duqv muangx taux mbuo nyei gouv orqc. Liuz aeqv, ih zanc meih gorngv taux nzutc laic zeux naaic benx zuqc meih nyei die fai meih nyei ong wuov naaic maaih benx wuov laic zeux mienh, nzutc laic mienh wuov orqc. Nzutc laic zeux wuov daaih mbuo bieqc zuqc caux zuqc ninh mbuo orqc, zeiz nyei saah? Mv baac mbuo ganh naaic maa fai maaih bung domh mienh naaic laic zaengc mv baac mingh longc zuqc naaic laic zeux mv saah, zeiz nyei fai mv zeiz? Benx yie die mingh zoux weiv zoux laangh laic. O, zeiz aqv, hnangv nor zeiz. Yie maa, yie fun yie maa se luqc zaengc mienh, luqc zaengc mienh. O, bieqc hnyouv, bieqc hnyouv, mingh zoux laangh naaiv daaih gengh bieqc ninh mbuo nyei mienv nzengc mi'aqv orqc. Zeiz nyei. Yie aengx tov tim dien oc, ndo wuov ndau yietc zungv jiex weic fin-saeng aac, ndo wuov mbuo gorngv taux naaiv ninh mbuo douc sai sipv mienv la'haaix naaiv, mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc sienx fai mbuo oix zuqc ndo wuov, mbuo oix zuqc daaih hoqc naaiv, mbuo mv zuqc sienx, mbuo mv zuqc hnangv nor naaiv, mbuo daaih hoqc hiuv taux gorngv mbuo Iu-Mienh yietc fingx yietc fingx mienh naaic, ninh mbuo nyei ei-douh, ninh mbuo nyei jauv-louc hnangv haaix nor. Hnangv gorngv ninh ndo wuov ndau gorngv daaih ndo haic, gorngv daaih ndo wuov muonc haic, gorngv daaih nziex ndo wuov bieqc zuqc ninh mbuo nyei zong-zei la'haaix naaiv oix zuqc tov zuiz naaiv, mbuo yaac mv maaih ndo wuov ndau hnyouv gorngv oix daaih gorngv taux naaic zong-zei nyei jauv, mbuo gengh daaih zaah taux gorngv laic zaengc mienh nyei fingx naaic ninh mbuo nyei gouv-nyinh, ninh mbuo gouv-douh hnangv nor liuz naaiv ninh gorngv bieqc ndo deix taux naaic ndo wuov douc sai nyei jauv la'haaix. Mbuo hnangv nor gorngv yaac zeiz ninh daaih zuqc maaih deix daaih corc mingh corc daaih nyei orqc, mv baac naaiv mbuo mv zeiz gorngv taux naaic sienx fim nyei jauv oc. Laengz zingh camv oc, dorn aac, laengz zingh meih. Benx nyungc fin-saeng ndo wuov, yiem naaiv se mbuo buoqc zaangc nyei jauv naaic mbuo hiuv mienh nyei yaac longx orqc, mbuo taan deix bun mienh yaac se funx hnyouv jangv, mbuo zuangx mienh hiuv duqv mv benx haaix nyungc oc fin-saeng. Naaiv yaac mbuo gorngv taux Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic fai gorngv taux Iu-Mienh nyei วัฒนธรรม orqc, 文化 nor ninh daaih zuqc maaih dien ndo wuov sienx fim nyei jauv, zuqc mienh buonc hiuv, ei nyei jauv naaic maaih mbuo zuqc hiuv nyei. Se aengx naaic dien ndo wuov, dorn youz orqc, meih nyei domh mienh mbuox kuv muangx nyei ndo wuov ciaux nyaanh, jouh nyaanh orqc, longc nyaanh zoux jouh. Se ndo wuov, oix naaic gaax meih mbuo nyei zorng-zuqv yiem naaic Janx-Zei Guoqv, yie haiz gorngv maaih Gin Mun Mienh nyei caux naaiv Iu-Mienh i nyungc nyei zorng-zuqv fih hnangv nyei fai? Haaix nyungc mienh? Maaih ndo wuov Gin Mun Mienh caux Iu-Mienh. Gin Mun, Gin Mun. Gin Mun laaix, Gin Mun yie mbuo heuc zoux Caan Zeiv laaix. Zorng-zuqv caux mbuo mienh fih hnangv nyei fai? mv fih hnangv taux lorqc. Ka'lengc nyei, ka'lengc mv baac gorngv waac lorh, waac orv lauh fih doix, doix deix hnangv. Ninh hnangv gorngv yietc joux yietc joux mv nangx zinh mingh naaic lorh, mbe buatc haih fih doix camv haic aqv. Hnangv gorngv hienx ninh, ninh gorngv linh zinh mingh nangx zinh mingh naaic muangx mv nangc hiuv aqv. Mbuo muangx ninh mbuo mv hiuv fai ninh mbuo muangx mbuo mv hiuv? Se muangx daaih fih hnangv lorqc, mbuo muangx ninh yaac mv nangc hiuv, fai ninh muangx mbuo yaac mv nangc hiuv. Se lauh lauh muangx duqv hiuv diuc joux nyei, hnangv gorngv ninh gorngv yietc joux yietc joux fai doix camv haic nyei. Fih doix camv sux maaih ninh gorngv linh zinh mingh muangx mv nangc hiuv aqv. Hnangv naaic nor, naaic gaax ndau wuov Iu-Mienh gauh camv fai Gim Mun gauh camv deix? Yiem Việt Nam deix maiv deix, Gim Mienh, Iu-Mienh aengx camv deix. Camv deix, Gim Mun mv nangc camv mbu'ziex lorqc. Hnangv naaiv se aengx maaih haaix dauh oix naaic ndau wuov Ciau Nyaanh nyei fai? Mv maaih nor mbuo bun ndau wuov Yangh Zanc Biau gorngv deix waac orqc. Ninh mv baac yiem Jaav-Zei Guoqv. Ih hnoi ninh baac ndau wuov zien-zien ninh baac benx yietc dauh domh fin-saeng orqc, wuov zoux wuov Giduc mienh nyei wuov nyungc fin-saeng. Ninh yaac daaih caux mbuo yietc jauv yiem naaiv nziaauc. Ninh benx La'yangh mienh oc, Yangh Zanc Biau. Maaih haaix dauh oix naaic ndau wuov dorn nyei fai naaic naaiv, aengx naaic duqv nyei oc. Hnangv maaih nor mbuo bun qangx dien ndau wuov Yangh Zanc Biau caux mbuo nziaauc gorngv waac oc. Meih mv gaengh koi. Ok. O, laengz zingh. Mbuo ih hnoi se ndau wuov maaih kuv ziangh hoc longx nyei, duqv buangh yietc zungv ndau wuov domh fin-saeng caux yietc zungv domh gorx mbuo. A'hneiv ndau wuov mbuo duqv gorngv taux mbuo Iu-Mienh. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh se mbuo daaih gorngv norm daaih, juangc norm deic-bung yiem, nqa'haav daaih mbuo daaih bun nzaanx mv baac hnangv gorngv ih zanc hnangv mbuo, mbuo yiem njiec deix naaiv hnangv yie mbuo Việt Nam, dongh wuov mbuo gorngv Việt Nam mienh naaiv ih zanc hnangv mbuo, yie lorz mingh lorz daaih naaic yie buatc taux wuov, yie mbuo Janx-Việt Nam naaiv yie mbuo, mbuo ih zanc hnangv yie mbuo gorngv, hnangv mbuo gorngv waac mv deix fih hnangv nzengc mv deix naaiv ninh mbuo, yie mbuo wuov, yiem naaiv Janx-Việt Nam naaiv heuc wuov, Janx-Việt Nam ninh gorngv heuc dân tộc Dao Đỏ. Eix leiz Dao Đỏ naaiv, naaiv joux waac se gorngv mbuo gorngv wuov benx wuov, yie faan cuotv mbuo mienh waac ninh gorngv benx nzuqc siqv. Nzuqc siqv hnangv ih zanc gorngv hnangv gorngv yie lorz naaic, yie hnangv gorngv yie lorz mingh lorz mbuo mienh muoz naaic wuov njiec mbuo Meiv Guoqv caux Janx-Taiv deic-bung caux Janx-Lauv deic-bung nyei mienh naaic aeqv, yietc nzengc se daaih hnangv dongh mbuo nyungc fingx naaiv mbuo gorngv nzuqc wuov, ei Janx-Việt Nam waac gorngv nzuqc siqv nyungc fingx mienh aqv. Dongh nyungc mienh aqv, mbuo gorngv waac naaic daaih fih hnangv nzengc. Yaac mbuo nyei zorng-zunv naaic ninh mv fih hnangv weic zuqc yie mbuo ganh yiem Janx-Việt Nam naaiv yaac daaih juangc jienv norm buoqv nyei mv baac yietc norm saengv naaic ninh daaih maaih yietc nyungc zorng-zunv mv baac yietc nzengc mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zunv naaic ninh yaac congx deix nyei. Ninh yaac congx jienv nor. Liuz aeqv, gorngv waac naaic daaih fih hnangv nzengc. Mv baac zorng-zunv nor maiv fih hnangv. Liuz haav jang ndau wuov, ndau wuov youz dorn, youz dorn ndau wuov Zioux, Zaengc Ziouh Nyaanh naaiv. Mv daaih youz naaiv ninh mbuo benx gorngv heuc wuov, hnangv yiem naaiv Janx-Việt Nam naaiv ninh bun nqoi, bun nqoi gorngv mbuo gorngv naaic hnangv youz dorn mv fingx nor ninh mbuo heuc wuov, yie mbuo Janx-Việt Nam ninh gorngv heuc wuov dân tộc Giao Tiên, eix leiz se hnangv gorngv ndau wuov, wuov fingx, wuov fingx ndau wuov, mv fingx naaiv ninh ganh nyungc deix mv baac hnangv youz dorn naaiv ninh gorngv caux mbuo fih hnangv nzengc nyei. Mv baac maaih deix naaic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo dongh gorngv hnangv mv nyungc naaiv, mv nyungc fingx naaiv ndau wuov, mbuo gorngv nzuqc laaic orqc, mbuo gorngv nzuqc laaic fingx naaiv liuz aqv, ninh gorngv nyei waac naaic ndau wuov maaih buonc naaic mbuo haih muangx hnangv, maaih buonc mv haih muangx. Liuz aqv cingx daaih yie mbuo yiem Janx-Việt Nam naaiv ninh mbuo yiem mv hiuv duqv mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung fai Meiv Guoqv naaic mbuo mienh muoz yietc zungv domh fin-saeng mbuo haiz gorngv nyei fai yie mbuo naaiv yie mbuo loz-hnoi naaic yie mbuo loz haiz gorngv gorngv yie mbuo mv fingx naaiv se ndau wuov gorngv waac hnangv mbuo mv fingx naaiv ndau wuov domh maac mienh. Liuz hnangv youz dorn tim mv fingx naaiv ndau wuov mv nyungc mienh mv nyungc naaiv ninh mbuo heuc maa-faix, maa-faix mienh. Liuz jang ndau wuov wuonh mengh domh gorx gorngv taux Gim Mun fai ndau wuov Canh Zeiv, Canh Zeiv naaic yie mbuo heuc ndau wuov maa-faam. Eix leiz nor ndau wuov ninh mbuo gorngv daaih naaic ninh mbuo gorngv eix leiz se Ndaangc wuov se maaih mv dauh mienh naaic, ninh mv dauh ong-taaix naaiv ninh longc buo dauh auv naaic benx wuov, longc buo dauh auv nyei ndau wuov dorn-jueiv njiec. Mv baac lorz naaic hnangv gorngv ndau wuov Gim Mun naaic, ninh mbuo Gim Mun fai Canh Zeiv mienh naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh mbuo maaih taux 20, maaih taux 20 naaic longc wuov mbuo ih zanc mbuo mv nyungc waac, mbuo nyei waac daaih zorqv daaih gorngv. Liuz yietc nzengc nor daaih hnangv naaic liuz, hnangv ndau wuov youz dorn tim mbuo mv nyungc gorngv mbuo gorngv ndau wuov nzuqc laaic mienh naaiv ninh mbuo yaac daaih gorngv nyei waac se daaih yaac maaih buonc yaac doix nzengc, yaac mbuo dongh mbuo mv fingx mienh nyei waac. Aeqv, liuz aqv, yie mbuo naaiv bung yiem naaiv Janx-Việt Nam naaiv ninh mbuo maaih, hnangv gorngv mbuo gorngv taux Iu-Mienh naaiv gorngv waac hnangv mbuo naaiv ninh mbuo yaac ziouc zoux gengh maaih camv nyei. Hnangv yiem wuov ndau wuov Hà Giang, Hà Giang se gorngv hnangv Janx-Việt Nam waac. Mv baac yiem Hò Yangh Saengv naaic yaac maaih mbuo Iu-Mienh camv nyei njiec daaih. Mingh taux ndau Yên Bái Saengv yaac maaih camv, wuov ndau Tuyên Quang Saengv yaac maaih, wuov ndau wuov Lào Cai Saengv yaac maaih, yaac daaih maaih camv nyei. Aeqv, liuz aqv, gorngv taux mbuo Iu-Mienh, ih zanc naaiv mbuo gorngv naaic ninh mbuo naaic ninh mbuo mv hiuv gorngv, gauh camv nyei mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo, ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo yiem Zong Guoqv daaih nyei, hnangv gorngv ninh mbuo zoux mienv nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo gorngv taux ndau wuov piu-yiuh jiex koiv nyei, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih duqv mbu'ziex doic mienh naaic ninh mbuo mv hiuv aqv, weic zuqc daaih lauh haic ih zanc naaiv ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo gauh camv nyei mienh naaic daaih gorngv gox wuov baan mienh naaic ninh mbuo yaac daic nzengc mi'aqv, mv maaih zunc jienv daaih liuz aqv. Ih zanc naaic ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo yaac hiuv gorngv ninh mbuo yaac loz-hnoi ninh mbuo yiem Zong Guoqv daaih nyei, mv baac gorngv yietc nyeic naaic daaih mbu'ziex lauh fai ninh mbuo maaih mbu'ziex, daaih mbu'ziex lauh naaic ninh mbuo mv hiuv aqv. Liuz ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo cuotv seix yiem norm deic-bung hnangv, yie buonc mienh camv nor naaic se hnangv naaic. Mv baac hnangv ndau wuov laengz zingh ih hnoi mbuo yietc zungv ndau wuov mienh muoz duqv yiem naaiv gorngv nor ndau wuov haih jang youz dorn tim gorngv taux naaiv Janx-Việt Nam ih zanc yietc gau mienh naaic ninh mbuo mv oix koi mbuo doix gorngv longc mbuo nyei mienh mbuox mienh biuv mingh. Hnangv gorngv yie nyei mbuox naaic, yie nyei mbuox naaiv heuc Yangh Zanc Biau naaiv ndau wuov ih zanc gauh camv nyei mienh naaic ninh mbuo mv longc wuov norm Zanc aqv. Ninh mbuo oix longc koi Janx, ei Janx naaiv ninh mbuo koi norm mbuox heuc Waan, fai ninh mbuo koi hnangv naaic. Liuz nqa'haav naaic ndau wuov mbuo mv haih zimh mbuo nyei baan buic mingh liuz yaac mv hiuv haih lorz ndau wuov mbuo nyei doix gorngv juangc fingx hnangv yie mbuo La'yangh mienh naaiv liuz, lorz se hiuv gorngv ndau wuov benx youh diex fai ndortv zuqc, youh diex fai ndortv zuqc wuov mbuo juangc wuov baan fai ndau wuov, juangc wuov baan mienh fai naaic ndau wuov ih zanc gauh camv nyei mienh ninh mbuo mv heuc gan yietc buic buic mingh aqv. Ninh mbuo oix guaax guangc jienv mingh hnangv. Liuz se laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz naaiv duqv caangh laangh ndau wuov buatc taux mbuo hnangv gorngv yiem njiec Janx-Taiv nyei mienh muoz caux jienv wuov Meiv Guoqv nyei mienh muoz nor, yie buatc meih mbuo yaac gauh hnamv mbuo siou liouc mbuo Iu-Mienh nyei, doix mbuo gorngv lui-houx fai liuz aeqv, waac fai liuz aeqv, mv deix yietc zungv naaiv mbuo naaic gauh oix lorz. Haaix zanc yie mbuo yiem Janx-Việt Nam naaiv daaih gorqv-mienh nor oix yiem gorqv-mienh nyei hnangv, yaac mv guaax hnyouv taux ndau wuov domh zuangx nyei sic nyungc aqv. M'daaih cuei binc mingh haaix nyungc naaiv ndau wuov duqv haiz mbuo caangh laangh gorngv taux nyei jauv nor za'gengh nor longx haic. Ndau wuov laengz zingh ndau wuov yie mv haih gorngv haaix nyungc, yie gorngv deix naaic hnangv. Tov youh diex mbuo geux gorx mbuo aengx tim ndiev ndiemv waac orqc. Gorx biauv aac, se jangx meih gorngv laic wuov ndau, yie naaiv se domh maac, ei mbuo ga'domh maac nyei buonc oc. Nzuqc dorn se zeiz maa-faix nyei. Meih mbuo heuc zoux nzuqc dorn orqc, nzuqc dorn mienh, meih mbuo heuc zoux maa-faix. Meih mbuo naaiv, ei mbuo naaiv lorh, ei mbuo maaih nzuqc laaic, mbenc hnangv geu gorx biauv mbuo, mbuo heuc zoux nzuqc ciang, nzuqc ciang fai nzuqc ndorng laic, nzuqc ndorngx laic. Meih mbuo naaiv nzuqc laaic, mbi nyungc ei mbuo juangc domh maac nyei buonc. Mbuo heuc zoux gemh mienh. Gemh mienh fai Iu-Mienh laic, sux maaih wuov ndau maa-faix nyei buonc, mbuo heuc zoux nzuqc dorn mienh. Nzuqc dorn mienh gorngv ninh aengx ka'lengc deix nyei lorqc. Sux maaih gorngv geu ei mbuo baanh buic heuc lorh, ih zanc naaiv, mbuo mv gix naaiv benx mbuo ei nu hietc mingh, mingh wuov ndau haaix zanc yungz fu'jueiv laaix lorh, nu mingh taux nu hungh jaa laaix nu koi nu fu'jueiv nyei dorn-jueiv laaix mbuox benx mbuo mv gaengh hiuv duqv nzengc. Hnangv ga'naaiv mbuo mienh, Iu-Mienh cuotv ndiv nitv capital cuotv ndiv dongc zaangc nyei buonc lorh nu hiuv duqv ndorqc hnangv ga'naaiv, orv, hnangv ga'naaiv yie naaiv ciauc orqc, ciauc nu se faanx cuotv jiex zei nzaangc nyei nu ga'naaiv hiuv laaix benx naaiv ga'naaiv, yie naaiv ga'naaiv zaengc ciauc nyaanh, mbenc nu se koi benx ga'naaiv jingc hiuv ngorn. Ei mbuo jiex zei nzaangc hnangv laaix mbenc nu koi hnangv laaix lorh mbenc da'nyeic hnoi nu se lorz duqv buonc nu baanh buc nyei, mv baac hnangv mbuo mv gix naaiv mbuo caeqv cuotv jiex zei caeqv mv gaengh nangc nzengc mbu'ziex. So hnangv ga'naaiv gorx-biauv nyei lorh zaanh mbenc nu heuc zoux dienx, hnangv ga'naaiv huaangx dienx biauv hnangv laaix nyei, orv laanh hnangv laaix nu caeqv cuotv laaix da'nyeic hnoi nu hiuv duqv liuz nyei. Mv baac naaiv yietc dangh mbuo lorz m'deix zoux m'deix laaix mv gaengh zoux duqv nzengc liuz lorqc. Mv baac maaih deix nu se caeqv faanx cuotv jiex zei se longc duqv zoux mbuo baanh buc nyei. Laengz zingh gorx-biauv. Gunv nduov wuov maah hlo maah nyeic maah faam yietc zungv daaih dongh mbuo Iu-Mienh muoz, laengz zingh mbuo. Waac se mbuo biaux gau deic-bung nzaangc daaih nor, gorqv mienh nitv zuqc haaix nyungc janx gauh camv deix nor, mbuo yietc qiex ninh goiv nitv wuov bung gauh camv jien hnangv. Beiv hnangv gorngv mbuo nyei mienh muoz yiem Zong Guoqv lunx deix mv baan, ninh mbuo zungv haih gorngv mienh waac, kungx longc Janx-Kaeqv waac wuov hnangv naaic. Se laengz zingh meih mbuo i dauh domh youz oc, dorh nduov wuov meih mbuo jaav-zei nyei mienh muoz lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv la'zaengc mienh nyei zoux mienh buonc, mv baac se maaih naaiv la'yangh youz oc. Yie oix naaic mv dien nduov wuov yangh Zanc Biauv fin-saeng aac, yie oix naaic gaax meih nyei baanh buic, meih gorngv meih longc biaa buic naaiv se oix tov muangx yietc luonh gaax meih nyei hnangv nor mbaih. Yie nyei baanh buic naaiv daaih, yie mbuo nduov wuov, yie mbuo la'yangh mienh naaiv, yie mbuo nyei baanh buic nor wuov, yiem yie mbuo nor nduov wuov Zanx, Wuonh, Jiem, Yunh, Tongh. Liuz biaa buic liuz nor gorngv doix gorngv aengx taux biaa buic liuz naaic Tongh liuz aengx nzuonx Zanx aqv, Zanx liuz aengx Wuonh, Wuonh liuz aengx Jiem daaih hnangv naaic. Hnangv naaic nor nduov wuov fin-saeng nyei baanh buic caux Zong Guoqv nyei la'yangh fih hnangv nyei oc. O, laengz zingh. Ih zanc yie mbuo ndau bung Taiv-Guoqv mv baac maaih la'yangh mienh se maaih naaiv nduov wuov maaih camv nyungc oc, maaih camv nyungc. Hnangv gorngv fin-saeng oix muangx naaiv, yie aengx doqc yietc luonh bun muangx naaiv la'yangh yiem Taiv-Guoqv nyei buonc. Maaih Yunh, Tong, Zanx, Saeng, Jiem. Aengx maaih yietc nyungc naaiv Yunh, Tong, Cun, Saeng, Jiem. O, yie mbuo ndau janx Việt Nam nor maaih i nyungc dongh wuov ndau maaih wuov Zanx caux Cun naaic yie mbuo heuc, hnangv yie mbuo naaiv yie mbuo maaih i nyungc naaic yie mbuo heuc la'mbiangh Zanx caux la'mbiangh Cun yie mbuo gorngv naaic. Aengx maaih nyungc nor aengx Yunh, Tong, Zanx, Wuonh, Jiem, aengx hiuv Wuonh daaih. Mv baac yietc zungv fih hnangv nyei longc biaa buic. Se la'yangh nyei buonc oc. Laengz zingh dongh doix zuqc la'yangh nyei wuov nzunc se mbuox mv kong taux fin-saeng daaih caux jienv nziaauc. Ok, ok. Ih hnoi mbuo naaic taux ndov la'zaengc nyei buonc oc. La'zaengc naaiv ninh mbuo zien-zien, ninh mbuo zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo maaih mungv maaih saengv duqv gunv jiex nyei oc. Ndov wuov Zengv-Zou nor, Zengv-Zou naaic se ninh mbuo la'zaengc mienh nyei mungv, la'zaengc mienh nyei deic-bung oc. Ih zanc se ninh mbuo la'zaengc mienh se yiem Zong Guoqv maaih camv nyei, benx mbuo Iu-Mienh yiem jiex nyei dorngx. Se hnangv gorngv maaih deix ninh mbuo biaux nzaanx taux เกาหลีเหนือ mingh oc, ninh mbuo heuc Sae-Qorng. Sae-Qorng deix mbuo lorz mv gaengh buatc ninh mbuo. Mv baac se ninh mbuo nyei gouv naaic caux mbuo nyei gouv daaih dongh wuov deix gouv gorngv se wuov laaix wuov deic-bung lunc daaih zuqc biaux nzaanx, biaux jiex mingh biaux jiex daaih mv buatc ndau. Mv baac loz-hnoi ninh mbuo nyei gorn zaangc naaic se yiem Zengv-Zou, Zengv-Zou wuov Henan nyei deic-bung nor. Se ih hnoi mbuo yaac naaic mingh naaic daaih naaiv la'zaengc nyei buonc mbuo yaac mv duqv naaic wuov domh la'zioux gorx, Zioux Fu Mengh Fouv domh gorx. Ninh se ndau wuov youh deic-bung go jiex wuov dauh aqv. Haaix norm guoqv, haaix norm mungv ninh zungv oix mingh taux, oix buangh mienh muoz yaac lorz mienh muoz, yaac duqv jiez gorn liepc taux naaiv ndau wuov caux jienv liepc mbuo Iu-Mienh siang-nzaangc hnangv haaix nor juangc jienv longc, haih longc duqv zuqc naaiv mbuo Meiv Guoqv mienh, Taiv Guoqv mienh, Laauh Guoqv, Jiex-Zei Guoqv, Zong Guoqv, aengx caux biaux nzaaix mingh yiem nduov wuov Faa^lang^se, Ang^gitc, Canada wuov deix yietc zungv mienh muoz naaic, mbuo oix zuqc lorz dongh diuc hnyouv, dongh jauv mienh, dongh norm nzaangc nyei jauv naaic, naaiv nduov wuov Zeuz Ceng Fouv domh gorx oc, ninh se benx yietc dauh dongh ndau maaih buonc liepc naaiv norm nzaangc. Mbuo bun qangx ninh caux mbuo nziaauc gorngv waac oc. O, laengz zingh nduov wuov Bienh Wuonh Mengh domh youz. Ih muonz cingx daaih jangx duqv zaaic gorngv meih zoux wuov caengx sic mienh heuc ทนายความ, America waac gorngv heuc attorney. Longx hnyouv gauh lorqc, nduov wuov mbuo mienh duqv dauh caengx sic mienh yiem Taiv-Guoqv gengh a'hneiv haic. Nduov wuov yie nziex dangh maaih joux waac zuqc naaic mv bei, mv baac da'yietv nyungc yie gorngv nor yie tov nzipc wuov nduov wuov Bienh Zoih Daqv fin-saeng nyei kuv waac. Naaiv mbuo yietc zungv gorngv nyei lorqc, mv baac jangx ninh gorngv taux porv gorngv nduov wuov, mbuo da'naaiv se luonx leiz, luonx taux domh zuangx nyei leiz, mv luonx nduov wuov buoqc zaangc nyei leiz. Naaiv buoqc zaangc se nduov wuov juangc yaac duqv, maiv juangc mv benx haaix nyungc. Naaiv yie haiz laengz zingh gorngv joux waac, aengx mbuo yietc zungv yaac fih hnangv nyei. Ih zanc yie ganh hnamv nor, yie buatc jienv haic mbuo mv fingx mienh naaic gengh zoqc yaac aengx zoqc, aengx biaux deic-bung, nduov wuov leih doic go daaih. Hnangv mbuo gorngv nor, nduov wuov haiz yie zinh ndaangc coqv taux naaiv naaic, yie mbuo Meiv Guoqv mienh naaic gox wuov baan yietc zungv daaih tov hec yie dorh ninh mbuo mingh lorz dorngx zoux liangx-ndeic. Maaih deix oix heuc nduov wuov caux jienv biaux mingh nduov wuov Honduras, nduov wuov nitv deix hnaangx ndau naaic, mbuo gorngv Janx-Dopc nyei waac wuov deix wuov, ninh mbuo nyanc dopc hnamv mbuo heuc Janx-Dopc. Liuz naaiv cingx daaih nduov wuov, yie zungv daaih hnamv haaix nyungc yaac daaih nduov wuov tengx duqv zuqc nyei, mv baac tengx duqv zuqc mv nangc gormx mv nangc yuonh. Mbuo zuqc nduov wuov haih juangc waac gorngv nor, mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc gorngv duqv tong. Mbuo oix liouh duqv mbuo nyei mv nyungc waac naaic se oix zuqc jomc maaih norm nzaangc naaic cingx daaih nduov wuov caangh laangh daaih heuc Meiv Guoqv nyei mienh. Naaiv zanc yietc zungv zoux hlo nyei baeng gorng maaih deix da'faanh funx gorngv mienh guai mienh naaic heuc nzoih daaih 1900 nduov wuov 82 hnyangx zoux yiem naaiv Meiv Guoqv liuz 84 daaih mingh Zong Guoqv. Zoux liuz daaih nduov wuov daaih longc benx yietc lungh ndiev nyei mbuo nyei Iu-Mienh waac. Liuz naaiv ih zanc hnangv jangx yie haiz nduov wuov dorngv dangh nduov Bienh Zoih Daqv nyei waac ndaangc, yie tov laengz zingh meih gorngv heuc mbuo sienx yaac juangc, haih juangc yaac juangc jienv sienx, yietc nyungc mv haih juangc bun nqoi yaac da'faanh mbuo benx fingx Iu, wuov hnamv doic lorz doic duqv nor. Yie mangc mbuo nyei guei-gi leiz-nyeic naaic, da'yietv diuc mbuo nyei ih zanc mbuo gorngv taux yietc fingx ndaangc gorngv Lui-Zaengc. Lui-Zaengc naaic nduov wuov, jangx yie haiz mbuo gorngv yiem Zong Guoqv maaih naaiv. Wuov naaiv zanc yie mbuo mingh, gorx-kaeqv yaac mingh nyei, deix zanc norm fangx naaiv nduov wuov, za'gengh maaih dauh Lui-Zaengc zoux hlo yiem wuov Lienx Naanc Nquenc, yiem wuov ndau Guangv Dong Saengv. Yie mbuo mingh taux wuov mingh ninh maaih nduov wuov, wuov nyungc ga'naaiv ninh gorngv betv baaih Iu fai baa paaix yaauv. Mv baac ninh mbuo zungv mv maaih yietc dauh zorqv jiez sin daaih zoux. Ninh gorngv oix zuqc heuc mbuo naaiv fingx za'gengh fingx Iu-Mienh mv fingx. Mbuo gorngv nduov wuov zien mienh wuov fingx, ninh mbuo se daaih gorngv heuc mingh zoux duqv yiem norm nquenc, ninh mbuo paaiv bun mbuo naaic se daaih oix zuqc mingh lorz dauh heuc nduov wuov Lui-Zaengc Biuv nyei mienh, dinh norm dorngx daaih zoux hlo yiem naaic. Caux ninh duqv buangh doic liuz nqa'haav ninh aengx taux naaiv Meiv Guoqv daaih, aengx dorh jienv norm fangx daaih bun mbuo mangc nzengc deix, yie mbuo jangx zuqc ninh fai nor. Ninh daaih liuz nzuonx mingh yaac se haih jangx ninh camv nyei liuz naaiv. Nduov mbuo nyei gorngv lorz duqv yietc nyungc ndaangc, ih muonz dinh hnoi mbuo aengx lorz jienv diuh fingx naaic jienv mingh. Maaih yie mbuo gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv nor, yie buatc mbuo mienh bieqc hnyouv dorngc, nduov wuov muangx Janx daaih nduov mbuo. Jangx haiz Zoih Daqv fin-saeng gorngv maaih buo liouz nzaangc dingh laaih mi'aqv. Zengc wuov deix biei liouz zungv a'hneiv haic aqv. Se gorngv zengc duqv siec liouz daaih nor, mbuo mangc liuz za'gengh tong mbuo nyei nduov wuov yietc diuc jauv mi'aqv. Naaiv yie gorngv mv gunv gorngv ih zanc naaiv Yangh Zanc Biauv fin-saeng ninh yaac sienx Yesu, Yie sienx Yesu nyei mv baac yie haaix zanc yaac gorngv mbuo nyei jaa-fin daan naaiv maaih i diuc jauv mbuo zuqc liouh. Da'yietv nyungc se gorngv loz naaic nor ei yie ganh nor naaic, m'daaih liouh duqv nyei mv dorngc. Mbuo mv zaangc leiz hnangv. Mbuo liouh duqv jaa-fin daan daaih liouh jienv mangc mbuo nyei zong-zei, mangc gorngv mbuo nyei ong-taaix, ong-taaix-ngaeqv yiem haaix daaih jiex haaix, jiex haaix norm dorngx. Mbuo oix zuqc liouh jienv naaic mangc. Se gorngv za'gengh haaix dauh muonc mv oix liouh mv baac zuqc ceu cuotv daaih. Aeqv, ganh njiec siang-buonv naaic liouh jienv naaic cingx daaih mbuo haih doix duqv mengh gorngv mbuo mv fingx mienh naaic heuc haaix nyungc yiem haaix cuotv daaih, haaix norm dorngx jiex haaix, jiex haaix, ong-taaix biopv haaix, mbuo haih lorz duqv buatc. Ndau wuov haih nzipc duqv mbuo naaic. Hnangv nor naaiv jaa-fin daan naaic yietc nyungc. Jiex daaih jiez sen borngv naaic yie buatc maaih deix mienh se zorqv cuotv daaih longc hnangv wuov kaeqv nquenc si สมบัติ gorx-kaeqv mbuo daaih longc naaic yaac tengx duqv zuqc. Maaih ziex nyungc jauv yaac fiev jienv naaic gu'nyuoz. Jiez sen borngv mbuo yaac horpc zuqc mv dungx guangc, oix zuqc liouh jienv. Ndau wuov mbuo maaih ziex nyungc faaux njiec naaic gu'nyuoz. Aeqv, liuz jiex daaih yaac sou lo haaix yaac se gorngv hnangv dongh wuov jiex duqv mingh nyei wuov deix, mbuo mv duqv gaengh huaang wuov ndau wuov naaiv nyei tiuv buoqc zaangc mbuo ziouc zorqv buov njang nzengc mingh naaic. Hnangv nor naaic za'gengh jiex liuz mbuo aengx lorz ong-taaix wuov ndau nduoh doic yaac lorz mv buatc daaih fiev deix jauv yaac maaih nyei. Hnangv naaic naaic yie ganh naaic yie gorngv buoqc zaangc nyei jauv naaic daaih sueih binc mienh oix. Mv baac mbuo nyei waac da'yietv, da'nyeic ndau mbuo nyei ndau wuov guei gei leiz-nyeic, mbuo zoux nyei jauv zorng-zuqv. Da'faam daaih maaih wuov ndau wuov mbuo nyei ndau wuov zong-zei hei douh naaic mbuo oix liouh duqv se zuqc mbaanh buov sou. Hnangv nor naaic yie gorngv mbuo zuqc haaix dauh ndau liouh duqv cuotv nor mbuo liouh jienv. Se gorngv gengh muonc cung wuov deix faaux cuotv daaih liouh jienv. Mbuo mv funx gorngv loz buonv loz buonv naaic mbuo sipv lauh maaih deix mv oix nor, mbuo yaac tongx nimc mbuo nyei. Mv baac mbuo jienv jiex mbuo zuqc maaih wuov deix sou horngh sou nyouz yiem jienv cingx daaih haih tengx duqv mbuo. Mv zeiz zanc naaiv mbuo mingh naaic gengh se dingh laaih gorx mbuo mv fingx mienh nyei jauv-louc ziex nyungc dingh laaih nzengc lorz mv buatc gorx-fiqv haic. Ndau zaah yaac mbienv yaac mv buatc naaic weic zuqc douz zieqc mingh ni. Se gorngv hnangv Janx gorngv nor mingh ค้นคว้า fai zoux research fai ganh zaah lorz duqv buatc nor, mbuo zungv oix zoih lorz deix daaih liouh jienv. Hnangv nor naaic yie tov gorngv mengh gorngv yie yaac sienx Yesu nyei mv baac yie tov gorngv mbuo oix zuqc hnamv horpc, gorngv horpc, zoux horpc, duqv gaengh huaang muangx diuh fingx daaih taux da'yietv zaqc ziouc hnangv gorngv mv oix bun mbuo hiuv naaiv ziouc za'naaic laangh สมอง brainwash za'naaic zorqv guangc deix mienh nor mbuo jiex liuz mbuo qiemx jangx cuotv daaih mbuo nzang daaih fingx daaih ziangh hoc mbuo hnamv nzuonx daaih gengh gorx-fiqv haic nyei, maaih jaax-zinh haic nyei hnangv nor. Liuz jiex daaih maaih yietc nyungc nor ndau wuov jangx mbuo gorngv taux ih muonz nyei coqv haiz ndau wuov Dorn Tim gorngv joux waac daaih naaiv yie muangx mv nangc mengh dauh dangh nqa'haav haiz gorngv nzuqc laic nzuqc laic gorngv gau naaiv se o mbuo mv fingx naaiv heuc maaz-hlo liuz aeqv, ninh mbuo jiex Việt Nam gorngv heuc domh maac, aeqv, liuz maac-faix, aeqv, liuz caan-zeiv ninh mbuo gorngv maac-faam nor, a'jang ninh gorngv nzuqc laic nzuqc laic gorngv gau nor maaih daaih nzuqc laic liuz mbuo mv deix nor mbuo zien Iu-Mienh mv deix nor mbuo benx nor nzuqc ndorngv mienh niaa hnangv nor nyungc. Nzuqc ndorngv nor wuov nzuqc ndorngv mienh aqv. Ih muonz zuotc duqv joux nzuqc ndorngv mienh. Laengz zingh oc, meih lunx nyei mv baac gorngv duqv cuotv daaih bun yie mbuo zuotc nyei, jangx daaih gorngv yie bieqc daaih zuotc naaic gengh duqv zuotc naaiv ni. Laengz zingh camv. Ndau wuov Zanc Biau fin-saeng aac, meih yaac caux jienv juangc sienx Tin-Hungh, yie gorngv haaix joux mv zuqc meih guangc nyei zuiz. Mbuo gorngv daaih weic zuqc oix bouh mbuo mv fingx mienh. Ndau lungh zaangc Tin-Hungh yaac zeix mbuo daaih benx heuc Iu-Mienh nor, mbuo yaac oix zuqc nzipc mbuo mv fingx mienh. Janx nzipc Janx nyei, mbuo oix zuqc nzipc mbuo nyei aqv. Faan liuh duqv njiec deix mbuo njaaux mbuo nyei doic oix zuqc hnangv nor zoux jienv bun ninh horpc liuh bun mbuo mv fingx mienh maaih daaih liuh jienv mangc nyungc, maaih daaih taan bun ga'hlen mienh haiz, maaih daaih ndau wuov mbuox mienh gorngv mbuo yie mbuo za'gengh maaih gorn maaih baengx loz-hnoi daaih hnangv nor. Wuov ndau wuov jiex daaih yie jangx nqa'haav laai naaiv yie tov gorngv joux ndau wuov janx waac mangc gaax, ndau wuov mbuo yiem Việt Nam haih nitv ndau wuov caan-zeiv fai ndau wuov jiem munx nyei mangc gaax, mbuo haih baeqc daaih bun wuov ndau wuov ninh mbuo deix gorx-youz muangx maiv oc. Nyei nangv nyei ndrungv aiv gongh aiv buv sangh naaic gorngv nyungc. Naaic caan-zeiv mienh muoz nyei waac yiem Janx-Laauv deic-bung wuov. Zanc Biau hiuv nyei fai? Yie ngamv haaix dauh nzunc yie mv hiuv aqv. Nyei wuov Dorn Tim wuov caux nyaanh ni. Zien naaic, Dorn Tim naaic ninh nyei m'sieqv dorn naaic daaih caan-zeiv mienh aqv. Naaic maaih nzunc ninh haaix nyei, meih gorngv meih koi meih nyei mv hiuv taux aqv. Nyei nor meih bun daaih wuov Dorn Tim dau daaih mangc gaax ninh hiuv nyei fai, ninh wuov guon jienv nyei Dorn Tim nyei. Dorn aac, koi meih nyei gorngv waac ga'naaiv zingh mbuo mv haiz meih. Dorn Tim aac, maiv haiz meih nyei waac oc. Tov mangc gaax meih zoux bieiv wuov dauh ndau wuov Wuonh Mengh haih tengx ninh koi nyei fai ninh gorngv waac mbuo mv haiz. O, haiz loh. Yietc ndiev ka'lengc gorngv gan gorn mbatv gaax. Nyinh nangv nyinh ndrungv, ai gong ai puv sangh. Nyinh nangv nyinh ndrungv, ai gong. Ok, lueic mv guangc ziangh hoc oc. Hiuv nyanc hnaangx hnangv. Nyinh nangv nyanc hnaangx, ndrungv ndrungv gorngv ndau wuov henv henv nyei. Ai gong gorngv zoux gong, ai puv sangh gorngv zoux mv duqv. Hnangv ih zanc naaiv mbuo mienh naaic, mbuo ih zanc ninh muonz mbuo zoux nyei gong naaiv, ninh mbuo mv deix yietc zungv youz doic haih zoux duqv gong longx. Nyinh nangv nyinh ndrungv, ai gong ai sangh haic aqv. Ndau wuov zoux duqv longx haic, laengz zingh mbuo camv. Gorngv daaih bun mbuo lomh nzoih jatv daaih nziaauc hnangv lorqc. Baengh orn oc. Dangh mbuo haih muangx diqc dauh. Se laengz zingh. Oix zuotc zungv lorngx gaengh buatc zuotc, ai nangv ai ndrungv. Sung i sangh. Se baac muangx daaih naaiv caux ndau wuov Guangc Dong nyei waac leih mv go nyei oc. Se mbuo mv wuonc ndau Iu-Mienh nyei waac caux ndau wuov Guangc Dong nyei waac, mbuo gaav zuqc ninh mbuo nyei Janx-Kaeqv Guangc Dong wuov nyungc nyei waac camv daaih. Ziex joux mbuo gorngv mbuo benx mienh waac nor, mv baac mbuo daaux nzuonx mingh gorngv caux ninh mbuo naaiv, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo nyei waac aqv. Mbuo gaav ninh mbuo longc, mv baac se mbuo gaav ninh mbuo fai ninh mbuo caangv mbuo nyei, mbuo mv gorngv aqv. Mbuo se ih zanc aqv, mbuo oix zuqc gorngv taux tong, gorngv lorz duqv buatc doic liuz aqv, lorz duqv buatc cien-ceqv muoz-doic daaih, mbuo lorz duqv buatc jiu tong nyei jauv. Nyungc-nyungc jauv mbuo longc daaih weic tengx mbuo bun naaiv fingx Iu-Mienh maiv dungx haih zuqc siepv oc, yaac aengx bun ninh haih hiaangx jienv mingh. Lungh ndiev maaih taux haaix zanc yiem mbuo yietc zungv Iu-Mienh yaac oix yiem taux wuov, mv maaih haaix nyungc dorngx, mv maaih nyungc dangx. Hnangv naaiv mbuo ih hnoi nyei buonc mbuo gorngv taux la'zaengc nyei jauv nor, mbuo zuqc lengc jeiv nyei laengz zingh naaiv dauh Zaengc Qau Nyaanh Youz oc. Se benx ndau wuov ninh haih gorngv duqv gu'nguaaz dorn nor fai? Meih duqv dauh dorn fai? Gorngv meih laengz zingh, yie duqv dauh sieqv oc. Orv, duqv sieqv, duqv sieqv. Se ninh nyei fu'jueiv se zei faix nyei oc, mv baac se ninh guangc jienv ziangh hoc daaih caux mbuo nziaauc gorngv taux ninh ganh naaiv ninh corc oix lorz zoux ndau wuov video. Yie mbuo mv bung heuc ภาพยนตร์สั้น nor, se mbuo maaih qangx nor mbuo mangc deix ninh nyei yaac กดไลค์ กดแชร์ bun ninh caux jienv. Liuz aqv, ih hnoi nyei buonc la'zaengc nyei jauv nor mbuo laengz yaac se oix maaih waac jienv mingh yaac mv hiuv duqv haaix nor naaic, mv baac se yietc zungv domh fin-saeng mbuo, domh gorx mbuo oc, tov joux meih mbuo nyei liouh nqaang waac weic tengx mbuo Iu-Mienh haih maaih dongh hnyouv nyei jauv, haih maaih juangc jienv zoux gong, siou liouh mbuo mienh nyei guei jei leiz-nyeic oc, siou liouh mbuo mienh nyei waac, zunh hiaangx mbuo mienh nyei nzaangc, bun mv gunv kaeqv nzaangc yaac haih longc, siang-nzaangc yaac haih longc. Naaiv mbuo haih gorngv yiem Việt Nam, ninh mbuo longc Việt Nam nzaangc fiev mienh waac yaac maaih deix hnangv nor zoux. Se yiem Taiv-Guoqv yaac longc Taiv nzaangc fiev mienh waac, maaih haaix kuv jauv ninh mbuo nyei hnyouv ndo nyei dorngx yie hnamv daaih ninh mbuo oix bun mbuo nyei waac maiv haih zuqc, bun mbuo haih longc nzaangc. Mbuo haih longc nzaangc nor, a'jang hnangv dorn gorngv taux gorngv ih zanc haih longc kaeqv nzaangc wuov deix maaih nyei, mv baac se gox gox wuov deix, zoux sai wuov deix haih longc hnangv. Naaiv se benx yietc norm ndau wuov guaix ngoic fai benx yietc norm 问题 oc, zoux bun mbuo mienh mv henv, zoux bun mbuo mienh mv maaih ndau wuov ngaengc qaqv nyei dorngx daaih ceix mbuo nyei Iu fingx. Hnangv naaic nor ih zanc naaiv se tov yietc zungv domh gorx mbuo, domh youz mbuo oc, fin-saeng mbuo la'haaix gorngv deix liouh nqaang waac weic tengx mbuo Iu-Mienh, ceix mbuo Iu-Mienh nyei. Haaix dauh jiex dorn ndaangc ga'yaauc? Dorn ndaangc, dorn ga'lunc jiex. Laengz zingh gorngv mengh. Gorngv mengh zoux duqv diuh gong longx haic oc. Mbuo dorh duqv mbuo mienh muoz-doic zinh muoz mbuo daaih naaiv buangh doic duqv laanh naaic laanh, laanh mbuo laanh. Yie lunx, yie yietc laanh mienh lunx duqv hoqc, duqv zipv nzipc haaix nyungc fienx, kuv fienx, gorx mbuo youh dix mbuo fungx daaih mbuo se longx haic nyei. Ih muonz daaih mv diuh gong naaiv qiemx mienh zoux hnangv gorngv mengh haic. Yie mbuo naaiv benx Mbuo naaiv zuqc mienh cuotv douc kaqv ei mbuo ga'dengv bieqv laic, zoux hnangv gorngv-mengh naaiv lorqc. Laengz zingh gorx camv haic, aengx geux deix youh dix mbuo gorx mbuo orqc. Mbuo qiemx zoux, zoux naaic zoux caangh laangh hnangv naaiv mbuo se hiuv, se lorz duqv buatc muoz-doic. Aengx gorngv taux gau, hnangv haaix ei mbuo se zipv nzipc duqv mbuo nyei, mbuo nyei gorn-guv, mbuo nyei bieqc ndaangc mbuo nyei eix leiz hnangv haaix se zipv nzipc duqv mangc daaih. Ei yie fun, yie youx nyei leiz lorh. Ih jaax naaiv hnangv mbuo lungh ndiev naaiv mbuo mienh ei mbuo ganh maaih siang-nzaangc laic orqc. Siang-nzaangc laic mangc daaih hnangv geh da'faanh ninh mbuo maaih duqv mbuo nzaangc, nzaangc laic huqc ngaaic, huqc eix orqc, huqc heix laic. Mbe se mbuo zauc duqv maaih sou mbe haaix nyungc yie mbuo nyei lungh hnoi nyei heix douh laic mbuo se siou liouh duqv. Mv maaih hnangv ei kaeqv nzaangc fai touh nzaangc laic se longx haic nyei lorqc. Mv baac lunx naaiv deix naaiv jaax lunx mv baac naaiv ih maaih daaih mv zeiz geh kungx Việt Nam ganh hnangv. Camv nor guoqv se doix hnangv laic nyei. Nu huqc mv nangc duqv kouv fai hnangv haaix yaac mv hiuv mbe, yaac mv bei. Mbe mv duqv haaix, yietc i buatc yietc caamx yietc caamx, zuqc mienh hiuv jiez daaih aqv. Mbe hnangv geh ei m'jaax naaiv yiem Meiv Guoqv fai yiem Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, ih maaih daaih camv mienh nu hiuv mbuo naaiv ei mbuo gorngv geh siang-mienh nyei nzaangc laic. Hiuv duqv camv, camv laic deix daaih lorh. Naaiv haaix mbuo fatv hiaangx duqv laic jiex, mbuo laic siang-nzaangc laic, bun dauh dauh hiuv liuz, aengx zoix bun nqaang daaih mbuo haaix nyungc mbuo jauv-louc mbuo ceu duqv benx sou liuz lorh, yie mbuo liouh bun, mv zeiz geh bun yie mbuo ganh mv doic hnangv, bun da'nyeic hnoi mbuo nqaang hingv fun-faqv, mbuo zipv nzipc bun nzaeng ji nanv ji mbuo fatv hiaangx mbuo naaiv, mbuo naaiv wuonh wuov mbuo yie, mbuo nyei guei jei leiz-nyeic heix douh orqc, bun ninh mv duqv mv ndortv mingh. Mv maaih da'nyeic hnoi ndortv mingh liuz lorh, mbuo se geh duqv nor mbuox mbuo Iu-Mienh hnangv. Mbuo naaic mbuo yaac mv hiuv ndeic joux Iu-Mienh, naaic gaax Iu-Mienh mv maaih haaix nyungc eix leiz hnangv haaix, ka'lengc baeqc fingx nyei mbuo se yaac mv hiuv taux. Mv laic mbuo se mv zeiz Iu-Mienh aqv. Orqc, mbuo ndortv mingh liuz nyei. Yie muangx daaih hnangv laaic hnangv, mbe oix zoux duqv hnangv laaic lorh, mbe qiemx taux youh dix mbuo se nzengc hnyouv jangv hnyouv longx, baang yaac baang, mbe mbuo yaac mbuo orqc, mbuo duqv lunx wuov kang aengx cuotv duqv naaiv haaix nyei jiex mouc daaih, caangh laangh daaih ceix liepc, sie fatv hiaangx duqv laaic deix waac, sie siou liouh zipv nzipc duqv bun lunx deix zipv nzipc duqv wuonh deix guei jei leiz-nyeic heix douh. Yie mienh lunx se mienh gux deix nyei, mv baac hnyouv lunx gorngv ndeic joux baav, mv baac nzeix ziqc zuiz taux youh dix mbuo geux gorx mbuo maaih haaix nyungc mbiouv nqoi guangc nqoi orqc, maaih haaix nyungc aengx gorngv mbuox yie fun bun aengx zorc zorc ninh aengx longx longx deix orqc. Laengz zingh camv. Mienh gox hnyouv lunx, gorngv waac daaih mv lunx yietc deix, gorngv waac daaih maaih nduov wuov hnyangx-soux hlang haic oc. Jiex mingh nduov wuov Zanh Biau fin-saeng orqc, yangh Zanh Biau fin-saeng. Tov joux liouh nqaang waac weic ceix mbuo Iu-Fingx. Tov laengz zingh taux yietc zungv domh fin-saeng caux yietc zungv domh gorx domh youz mbuo yietc ziex dauh. Ih hnoi nduov wuov maaih ziangh hoc longx duqv bieqc daaih duqv muangx mbuo juangc jienv gorngv taux nduov wuov Laauh Zaengc Fingx liuz yaac nduov wuov longx haic nyei gong. Yaac mv haih gorngv haaix nyungc se nduov wuov laengz zingh taux gorx mengh meih zoux bieiv yiem Janx-Taiv deic-bung yaac hnamv taux liuz aengx maaih juangc jienv caangh laangh yiem ziex norm deic-bung. Naaiv se yietc nyungc buatc nduov wuov longx haic nyei gong, ceix mbuo Iu-Mienh bouh fai siou liouh mbuo Iu-Mienh nyei waac lo haaix, zoux weic bun mbuo Iu-Mienh fingx mv haih bungx ndortv mbuo nyei waac, yaac maaih mbuo ganh nyei waac gorngv jienv mingh. Nduov wuov yie se mv haih gorngv haaix nyungc mv baac se laengz zingh nduov wuov duqv juangc jienv hnangv naaiv yie hnamv daaih gorngv, jiex mingh jiex nqaang mingh ndau wuov aengx maaih haaix nyungc caangh laangh nor yaac mbuo yietc laanh yaac yiem norm deic-bung. Liuz se gorngv aengx maaih haaix nyungc caangh laangh mbuo aengx juangc jienv gorngv hnangv naaiv yaac ndau wuov longx haic nyei gong. Yaac naaiv duqv 3 hnyangx jiex daaih maaih wuon baengc gorngv ndau wuov oix mingh buangh mbuo mienh muoz doic yiem nyeic guoqv mv baac yaac aqc nyei. Liuz mangc gaax gorngv se gorngv ndau wuov liuz ih zanc ih hnyangx 2022 gorngv wuon baengc dingh yietc heng deix nor, haih maaih yinh wuic yiem nyeic guoqv. Yie mbuo yaac oix mingh caux jienv mangc, caux jienv meih mbuo nor koi wuic yiem nyeic guoqv nyei. Naaiv yaac ndau wuov yietc nyungc longx haic. Nor yie nor laengz zingh ndau wuov yaac tov bun mbuo yietc zungv mienh muoz ndau wuov baengh orn. Jiex mingh se ndau wuov Bienh Zoih Nyuonh fin-saeng oc, ndorm wuov hitv mbuo gorngv mbuox bun zuangx mienh hiuv duqv mienh mueic wuov mbuo mv gaengh duqv bun ninh แนะนำตัว, ih hnoi buatc ninh gauh zaih dien, tov ninh aengx gorngv dien waac. Laengz zingh yietc zungv longx hnyouv duqv buangh mbuo mienh muoz, mv gorngv gorx mbuo, youz mbuo. Yie yiem Janx Lauh Taiv deic naaiv mv baac yie se janx yiem Lauh haic aqv. Mienh waac yaac gorngv nangh junh, gorngv nangh benx, mv haih nangh haih gorngv. Liuz duqv muangx youz mbuo gorx mbuo gorngv deix camv haic aqv. Mv baac camv nzunc naaiv mbuo gorngv naaiv, mbuo mienh nyei lungh yietc norm lungh ndiev nyei mienh, mv gorngv Ga'naaiv, mv gorngv Việt Nam fai mienh fai yiem Faanh Guoqv fai Meiv Guoqv fai Zong Guoqv fai Taiv Guoqv fai Laauv Guoqv fai hnangv naaic. Hnangv maaih norm ziangh hoc mbuo haih gapv hnyouv daaih zoux haaix nyungc buangh doic mbuo caangh laangh daaih, mbuo tengx diqv jaax se longx hnyouv haic, duqv buangh mienh camv, buangh mienh muoz, mv gorngv gorx mv gorngv youz. Hnangv gorngv deix hnyangx mbuo maaih haaix diuc jauv, mbuo hnamv duqv daaih, mv gorngv gorx fai youz fai haiz oix zoux hnyungv, oix koi wuic daaih buangh doic hnangv naaiv, tengx mbuox deix. Taiv deic naaiv mbuo maaih haaix diuc jauv, mbuo yaac oix lungh ndiev mienh daaih gapv zunv hnyouv zoux naaiv diuc jauv bun mienh haiz, bun mienh hiuv duqv gorngv naaiv norm deic-bung nyei mienh maaih haaix diuc jauv maiv fih hnangv, gorngv haaix diuc, gorngv haaix joux waac maiv fih hnangv. Hnangv nor gorngv, mbuo nyei baanh buic haaix norm dorngx maiv fih hnangv, maaih mbu'ziex baan zong-zei ei-douh hnangv nor, maiv fih hnangv norm dorngx. Mbuo bun mienh camv hiuv duqv norm dorngx longx jiex. Nor gorngv mbuo haih zoux camv jienv faaux, zoux bun ninh longx jienv, zoux bun ninh longx muonc jienv, gauh camv naaiv, yaac longx deix, yaac longx, yaac gauh longx. Hnamv daaih gorngv dieh hnyangx, hnamv mbuo maaih ziangh hoc, mbuo oix yietc zungv 12, 10 lengh fiqv, 10 leih, 10, gauh camv 10 ndorqc, gauh camv 12 fingx naaiv, mbuo mienh camv naaiv. Mbuo hnamv daaih gorngv yie oix, yie caux ndau caangh laangh, caux Wuonh Mengh Youz, caux Zoih Dapv Fin-Saeng gorngv, hnangv gorngv mbuo maaih ziangh hoc naaiv, mbuo dorh 12 fingx naaiv yietc zungv buangh doic nzunc, longx fai maiv longx, bun gorx bun youz mbuo nzuonx mingh hnamv mangc gaax. Gorngv longx se mbuox Wuonh Mengh Youz gorngv haaix norm hlaax haaix norm hnoi mbuo horpc zuqc maaih maaih ziangh hoc naaic, mbuo aengx koi norm wuic daaih gorngv bun ninh gapv zunv daaih. Yie gorngv longx haic norm dorngx bun mbuo yietc zungv 10 lengh fingx naaiv, hiuv duqv gorngv haaix norm fingx maaih haaix diuc gouv, maiv fih hnangv, maaih haaix norm maaih mbu'ziex baan, maaih ziex buic, bun mienh camv. Naaiv yietc diuc, da'nyeic diuc se gorngv hnangv mbuo hiuv duqv gorngv mienh yietc fingx yietc fingx naaic, yiem Laauh Zeic, yiem Việt Nam, mbu'ziex fingx, yietc fingx maaih mbu'ziex laanh. Norm dorngx naaic, yie gorngv, yie hnamv daaih gorngv jienv haic. Jienv haic, taux gorngv mbuo haiz duqv, haih lorz duqv norm hoc, lorz duqv, mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex laanh yiem haaix norm laangz, mbuo nyei dorn-jueiv, mbuo Iu-Mienh, Jiem-Mienh, mv gorngv nzuqc laic nzuqc ndorngv mienh, 10 lengh fingx naaiv, mbuo maaih haaix norm laangz, maaih mbu'ziex laanh, norm dorngx naaic, ndau gorngv mbuo gapv zunv zoux zuqv, zoux duqv cuotv, ninh maaih longx, maaih lamh longc haic, bun gorx bun youz nzuonx mingh hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor mbuo haih zoux duqv cuotv. Ndau gorngv mbuo zoux duqv cuotv naaic, yie hnamv daaih gorngv nqa'haav hingv mbuo nyei dorn-jueiv, mbuo nyei fun-faqv haih lorz duqv buatc muoz-doic, haih lorz duqv gorngv mingh haaix norm deic-bung, yaac haih hiuv duqv gorngv mbuo maaih mienh muoz yiem haaix norm laangz, mbu'ziex laanh, mbu'ziex fingx. Hnangv naaic, yie se gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv, yie laengz zingh yietc zungv camv. Laengz zingh. Zingh fin-saeng. Mbuo zuqc maaih norm hnoi wuic buangh doic naaic, dau dangx jienv ndau wuov doix nyuonh fin-saeng oc. Yiem naaiv Taiv-Guoqv ninh mbuo maaih norm gong hor naaic, ninh mbuo heuc wuov มหกรรม Iu-Mienh Loh. Zien-zien naaiv norm gong hor naaic, ninh oix zuqc bun naaiv biaa norm guoqv nyei Iu-Mienh juangc jienv liepc, juangc jienv caangh laangh liuz liepc se ndau wuov Iu-Mienh nyei domh wuic buangh. Se maaih naaiv Zong Guoqv, Taiv-Guoqv, Việt Nam oc, Laauh Guoqv, lengc jeiv naaiv ndau wuov America fai Meiv Guoqv. Naaiv se ninh mbuo Meiv Guoqv wuov bung ninh mbuo jiez gorn ndaangc daaih bun mbuo domh zuangx Iu-Mienh domh wuic buangh. Mv baac se ba'hnyangx, zinh ndaangc hnyangx la'haaix naaiv yiem naaiv Taiv-Guoqv wuic buangh duqv i baan mi'aqv. Yaac funx jienv gorngv maaih qangx nor oix jiu naaiv norm gong bun ndau wuov Jaav-Zei Guoqv dorh mingh mbenc bun mbuo zuangx Iu-Mienh wuic buangh doic. Yiem naaiv ndau wuov mbuo heuc มหกรรม Iu-Mienh Loh. Yie mbuo Janx-Taiv nyei waac มหกรรม Iu-Mienh Loh. Yiem Yinh waac naaiv dangh zuqc tov ndau wuov domh gorx, domh gorx Zeux tengx mbuo gorngv yiem Yinh waac hnangv nor longc naaiv joux waac. Naaiv se ih hnyangx nyei buonc gorngv taux ndau wuov ปี 2003 mv nzunc, ปี 2003, 2023 mv nzunc naaiv, Mungv Naan Deic ninh mbuo aengx oix liepc nzunc nor. Weic zuqc ba'hnyangx ninh mbuo, dongh norm hnyangx lorqc ninh mbuo liepc nzunc liuz ninh mbuo haiz mv nangc gaengh ndortv ndoqv, liepc daaih haiz hlo mv ndongc ninh mbuo nyei mbenc daaih nyei hnyouv wuov oix liepc, weic zuqc wuov ndau wuov wuon-baengc bieqc daaih kuonx zuqc mingh. Meiv Guoqv nyei mienh muoz daaih mv duqv, Zong Guoqv mienh muoz daaih mv duqv, Jaav-Zei Guoqv, Laauh Guoqv mienh muoz daaih mv duqv, daaih mv tong nor, ninh mbuo aengx oix tov zoux yietc nzunc ndau wuov biauv-ziouv, aengx oix liepc yietc nzunc nor. Liuz maaih mangc aengx jiu bun ndau wuov Jaav-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv dorh mingh liepc, dorh mingh mbenc naaiv norm gong. Aengx hnangv jangx ndau wuov zoih nyuonh fin-saeng gorngv mbuo ganh mv deix Iu-fun Iu-faqv oc, oix maaih norm domh wuic buangh, zien-zien naaiv mbuo daaih bangc naaic wuic buangh doic duqv nyei. Mv baac se mbuo gorngv taux wuic buangh weic luonx leiz nor, zien-zien naaiv taaih hnyangx naaic maaih naaic norm gong tor zuov jienv mbuo, mbuo zuqc mbenc ziangx hoc dauh daaih. Aeqv, naaiv norm gong korv mbuo zuqc dorh haaix nyungc hoz dauh daaih caangh laangh, dorh haaix nyungc hoz dauh daaih luonx leiz, dorh haaix nyungc hoz dauh daaih njaaux gorngv waac nyei jauv. Aeqv, naaiv se mbuo mbenc jienv hnyouv naaic se weic naaiv norm dorngx yietc kang. Liuz aeqv, mbuo ganh lengc jeiv nyei nza'hmien buonc naaiv se gorngv taux ceix Iu-Mienh nyei waac, ceix Iu-Mienh nyei waac fai ceix Iu-Mienh waac gorn naaiv, yie mbuo zoux nyei buonc a'jang gorngv taux wuov camv nyungc yie mbuo zoux daaih naaic, mv baac se lengc jeiv nyei nor, yie mbuo ih zanc zoux nyei nza'hmien buonc se zimh naaic lorz Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic nyei jauv siou daaih liuz aeqv, oix zoux benx ndau wuov sou, gorngv se yietc kang yietc kang, yietc nyungc nyungc jauv-louc naaic maaih hnangv haaix. Aeqv, oix lorz cien lorz ceqv lorz buatc muoz-doic daaih. Bieqc hnoi hnangv gorngv mbuo maaih qangx, mbuo gorngv jiex jauv ni, gorngv jangx waac zaangc deix ni nor, gorngv se mbuo maaih qangx mingh nziaauc taux naaic norm deic-bung, mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz mbuo yiem haaix, mingh haaix lorz ninh mbuo, mingh haaix caux ninh mbuo nziaauc, ninh mbuo maaiz maaic deix haaix nyungc ga'naaiv, fai ninh mbuo nyei ndau wuov สินค้า fai naaiv, mienh waac haaix nor heuc mv hiuv aqv. Se mbuo zuqc mingh tengx deix ninh mbuo. Naaiv se mbuo ganh nyei mienh muoz. Zinh ndaangc mienh nyei gouv naaiv gorngv, haaix ndau maaih mienh naaiv, mienh mingh maaiz ga'naaiv naaic simv jienv mingh norm dorngx, mv hiuv duqv ninh nyaiv fai zien-zien naaiv daaih nyaiv haic lorqc oc. Mingh taux dorngx mv dorngc waac gorngv, mv hiuv duqv haaix nor gorngv waac naaiv daaih nyaiv nyei. Ih zanc naaiv mbuo gorngv, mbuo mangc daaih mienh nyei jauv-louc naaiv haaix nyungc yaac longc jienv. Lengc jeiv nyei nor, mbuo nyei waac mv dungx gaengh zuqc siepv nor, mbuo zuqc se lorz duqv buatc muoz-doic nyei. Mv baac dieh hnoi mbuo nyei waac, mbuo mienh waac zuqc mingh, meih gorngv yie mv hiuv, yie gorngv meih mv hiuv nor, mbuo hnangv jangx mv zeiz dongh wuov deix mienh nor, mbuo bun nzaanx mbuo bungx lorz mi'aqv. Naaiv se mbuo ih zanc mbuo zoux nyei buonc naaiv, mbuo yaac mv guangc mv mangc jiex ndau wuov kaeqv nzaangc oc, mv haih longc hnangv. Wuov haih gorngv gorx ziouc sengx bouv mv dauh nor, kaeqv nzaangc haih longc, ziangh nzaangc haih longc, aengx caux yangh yinh nzaangc haih longc, buo nyungc nzaangc daaih dongh wuov zung, daaih dongh wuov zung nzuqc baqv duqv tong nzengc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc zuotc, mbuo zuqc hoqc. Se gorngv mbuo zuotc duqv, mbuo hoqc duqv naaic, norm-norm guoqv nyei nzaangc mbuo zungv oix hoqc caux jienv. Liuz mbuo haih lorz duqv buatc muoz-doic, haih tengx duqv mbuo mienh camv. Ih hnoi nyei buonc naaiv dau, fin-saeng hnangv naaiv dau gorngv mbuo maaih nyei, mbuo mbenc jienv naaic norm hnoi nyei. Aeqv, se naaic norm hnoi nor, taux ziangh hoc mbuo aengx mbuox doic gorngv se doix zuqc haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc mbuo daaih guangc, daaih gorngv deix haaix nyungc hoc-dauh. Nzunc mv gaengh gorngv duqv dingc. Aeqv, se baanh buic nyei hoc-dauh naaiv, yie hnamv daaih taux wuov norm hnoi nor mbuo zoux benx sou mi'aqv. Dorh daaih taan bun mienh mangc duqv gorngv se mbuo mienh yiem haaix, maaih mbu'ziex fingx, maaih yietc fingx yietc fingx naaic maaih mbu'ziex nyungc bun caax nyei jauv, cuotv bungh nyei jauv naaic maaih hnangv haaix naaic, dangh taux wuov norm hnoi mbuo zoux benx sou daaih liouh jienv benx wuov bun zuangx mienh tengx mbuo maaiz, tengx mbuo longc benx sou yaac duqv oc. Ih hnoi se laengz zingh fin-saeng mbuo. Aengx jiex mingh yie tov duqv wuov Bienh Wuonh Zou fin-saeng gorngv liuz, Bienh Zoih Daav fin-saeng gorngv liuz, nqa'haav laai naaiv tov duqv wuov Zeuz Saeng Fouv Dongh Dorx oc. Yie heuc fin-saeng yaac zien-zien yie heuc fin-saeng duqv nyei, mv baac mv gaengh duqv naaic duqv wuov Dongh Gorx gorngv oix bun heuc fin-saeng fai heuc Dongh Gorx. Heuc haaix nyungc longx nyei. Bienh Wuonh Zou fin-saeng gorngv ndaangc oc. Ninh hnangv naaic, yie se gorngv deix yie maaih biei nyungc jauv gorngv taux oc, yietc nyungc gorngv deix dien, gorngv daaux nqaang mingh taux zinh jaang mbuo gorngv daaih deix wuov deix dien deix dien oc. Yiem janx nyei 3 hlaax 26 wuov hnoi, mbuo gorngv taux naaiv mbuo nyei fingx oc. Haaix nyungc haaix nyungc fingx gorngv daaih taux ih hnoi ninh duqv hietc fingx nduoh fingx. Ih hnoi norm hnoi oc, mbuo gorngv taux lorz zaengc nyei fingx yaac maaih mbu'ziex baanh buic oc. Liuz mbuo corc se hnamv daaih mbuo mienh naaiv ninh mv zeiz gorngv daan daan naaic 12 fingx yiem, maaih jangx mbuo gorngv taux wuov yiem Jiez Sen Borngv wuov, ninh maaih gauh camv naaic, gauh camv naaic mv baac maaih deix mbuo se lorz mv gaengh buatc oc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv, jiex liuz ih hnoi dongh wuov, wuov hnoi mbuo jiez gorn gorngv taux yaac mv mbu'ziex dauh mienh oc, mbuo gorngv taux mbuo hiuv duqv nyei ninh jiez gorn benx la'bienh oc, la'bienh, la'dangc, la'leiz, la'bungz, la'zeux, la'liouh, la'cinh, la'yangh. Liuz ih hnoi taux la'zaengc. Liuz jiex liuz mbuo se gorngv aengx maaih biei fingx oc, maaih la'morh, maaih la'waangh, maaih la'siaauh, maaih la'lorh. Duqv aengx maaih dieh nyungc fingx dongh wuov gauh camv jiex ndaangc naaiv. mbuo lomh nzoih mienh muoz-doic ih hnoi mv gorngv gorx-youz oc. Mbuo yiem naaiv nyei mbuo hiuv duqv aengx maaih gauh camv naaiv naaiv, tov mbuo tengx jaa deix bieqc daaih oc. Liuz aeqv, taux dieh norm hnoi dongh mbuo dunx ziangx doic wuov, tov ninh mbuo dauh dauh lomh nzoih bieqc daaih tengx jienv. Hnangv ih hnoi naaiv yie gorngv mbuo daaih maaih ziangh hoc longx haic aqv. Dauh dauh mbuo lomh nzoih hiuv duqv mbuo ganh nyei fai dieh dauh mbuo hiuv duqv lomh nzoih tengx jienv gorngv, tengx jienv mbiev, tengx jienv borng oc. Siou liouh mingh hingv, mbuo haih hiuv duqv gorngv norm fingx naaiv ninh liouc maaih mbu'ziex baanh buic hnangv haaix, baanh buic ninh hnangv haaix nor jienv oc. Hnangv haaix jangx aengx gorngv taux da'nyeic naaiv oc, jangx wuov Fu Mengh zoux gorx fai orqc, meih zuqc zoux gorx daaih taux wuov za'zaqv ninh gorngv taux wuov, mbuo gorngv taux sienx haaix nyungc yaac longx, sienx haaix nyungc yaac se mv benx haaix nyungc naaic, sueih gorqv-mienh oix sienx haaix nyungc se daaih longx nyei, da'faanh mbuo mv zoux ciouv nyei jauv hnangv. Mv baac gorngv mbuo gorngv mv buoqv jauv naaiv ninh se mv zeiz gorngv mbuo sienx fim oix zuqc gorngv liuz mbuo oix zuqc dorh deix jaa-fin-ziouv, dorh deix ong-taaix mingh sipv mingh siangx yaac se mv zeiz. Mbuo se gorngv taux gorngv maaih mbuo, laaix zuqc mbuo oix zuqc maaih dieh maac. Mbuo dieh maac yiem haaix daaih? Yiem mbuo ong-gux daaih. Ong-gux yiem haaix daaih? Yiem ong-taaix gux-taaix. Naaiv mbuo hnangv naaic zunc jienv mingh. Liuz naaiv, a'jang Fu Mengh gorx meih gorngv taux wuov, yie gorngv longx haic aqv. Mbuo zuqc liouh jienv buoqv naaiv, liouh jienv mingh hingv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, ov, mbuo nyei gorn-nyuonh yiem haaix daaih, ninh yiem haaix. Daan gorngv mbuo haih siou duqv mbuo nyei wuov zouv-douh naaiv ninh zungv corc se gauh longx gorngv nduoh doic wuov doic daaih aqv oc, mbuo duqv mbu'ziex doic daaih ninh mbuo maaih mbuo nyei ong-taaix, ong-taaix-ngaeqv wuov ninh mbuo yaac nzuonx seix haaix norm dorngx, dorh mingh biopv haaix, hietv haaix. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo gorngv taux naaiv mbuo nyei baanh buic, mbuo corc se haih hiuv duqv gorngv mbuo juangc baanh buic mbuo se gox deix se benx gorx, lunx se benx youz. Mv juangc baanh buic mangc gaax youc ndaangc mbuo wuov baan fai mbuo nyei fun wuov baan, mbuo fu'jueiv wuov baan orqc, mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc benx baeqv, benx youh diex. Naaiv cingx jangx wuov zaengc dorn gorngv taux wuov orqc, fai benx fun mbuo yaac zuqc hnangv haaix heuc, deix zengv longc jienv nyei orqc. Liuz aengx da'faam gorngv taux naaiv, yie buatc cingx jangx wuov zaengc dorn gorngv taux wuov, mbuo m'bung naaic maaih tiuv orqc, tiuv mbuox, fingx yaac zuqc longc janx nyei mingh la'haaix wuov, yie mbuo mv bung mv baac daaih fih hnangv nyei naaiv Taiv deic mbuo daaih hnangv naaic. Maaih ninh mbuo nyei jauv zinh ndaangc wuov orqc, maaih sienx fih hnangv daaih orqc, maaih mborqv jaax nyei ziangh hoc la'haaix daaih nqa'haav mbuo mingh zoux, mingh njiec mungv, mingh zoux gong, mingh bieqc janx nyei gong, zoux hungh jaa gong, maaih deix ninh mbuo yaac mv nangc sienx fim mbuo, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei fingx mingh longc janx nyei mbuox, longc janx nyei mbuox, longc janx nyei fingx. Daaih yiem mbuo laangz zong la'haaix mbuo se daaih longc mbuo mienh mbuox, mienh fingx. Mv baac gorngv hnangv jangx wuov zaengc dorn meih gorngv taux wuov, mbuo faan cuotv daaih longc orqc, faan cuotv daaih longc mienh nyei yaac fingx haaix nyungc, mbuox hnangv haaix heuc ziouc faan benx mbuo janx-zei waac daaih, se daaih longx yietc diuc nyei mangc liuz aqv. Liuz aengx taux nqa'haav jiex orqc, nqa'haav jiex gorngv taux a'jang wuov Wuonh Mengh Youz meih gorngv taux wuov dieh norm hnyangx orqc, 2023 naaiv, mungv naan mv baac corc se aengx oix koi wuic yietc baan, buo hnyangx, nziangh hnyangx zoux gau yaac mv duqv zoux, benx zuqc baengc wuonh baengc daaih hniev cung mingh, dingh mingh. Buo hnyangx jiez gorn daaih aengx zoux, zoux liuz se m'hnoi yie mbuo se aengx buangh doic koi wuic daaih mangc gaax haaix norm saengv ninh mbuo haih zipv duqv nyei fai, zipv mingh zoux ninh mbuo nyei saengv fai, yaac mv gaengh maaih haaix norm saengv gorngv haih mbenc duqv nzoih nor. Hnangv naaic mungv naan se aengx laengz baan orqc, aengx laengz baan. Mv baac njang hnoi mbuo duqv Wuonh Mengh meih njang hnoi duqv daaih nyei fai? Njang hnoi ninh mbuo mv duqv daaih. Njang hnoi ninh mbuo koi wuic oc, aengx koi wuic daan daan ndau mungv naan ninh mv bei ninh mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc mbenc hnangv haaix nor jiez gorn ndaangc daaih, daauh baan, weic daauh baan, mbenc dieh norm hnyangx nyei gong aqv oc. Se mbuoqc naaiv gorngv taux laengz zingh mbuo ziex dauh gorx ziex dauh youz orqc, lomh nzoih tengx jienv. Laengz zingh camv mbuoqc naaiv ndaangc oc. O, tov tongx nimc taux mbuo yietc zungv siec hietc weic gorx youz. Ih muonz mbuo maaih kuv ziangh hoc duqv daaih buangh caux luonx leiz taux naaiv mbuo laih zaengx mienh nyei baanh buic. Mbuo gorngv taux luonx leiz naaic, mbuo mv zeiz gorngv luonx leiz nduqc nyungc hnangv. Mbuo maaih ziex diuc ziex nyungc daaih zorpc jienv gorngv. Mbuo luonx taux leiz naaic, mbuo yaac oix zuqc longc mbuo Iu-Mienh waac, longc jienv jiex yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv ih jaax lungh ndiev, yiem norm ziangh hoc mbuo Iu-Mienh weic zuqc mv maaih deic-bung daaih, mbuo Iu-Mienh maaih nduqc nyungc longc jienv jiex norm ziangh hoc, mbuo Iu-Mienh waac, mbuo cingx daaih haih lorz duqv mienh buatc, lorz duqv muoz buatc, lorz duqv gorx, lorz duqv youz buatc, lorz duqv mbuo Iu-Mienh buatc. Benx zuqc ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh yiem gormx naaiv yietc norm lungh ndiev aqv. Hnangv gorngv mbuo mv liouh mv siou mbuo Iu-Mienh waac liuz, mv gorngv mbuo Iu-Mienh waac liuz, mv njaaux mbuo Iu-Mienh waac liuz, aengx mv nzipc mbuo Iu-Mienh waac liuz, mbuo Iu-Mienh mangc daaih, mbuo maaih norm nziaamv, maaih norm sei yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Mbuo oix luonx mv deix leiz, mbuo oix gorngv taux mv deix leiz naaiv, mv zeiz gorngv haih, mv zeiz gorngv hiuv, mv zeiz gorngv oix zoux maux, mv zeiz gorngv oix zoux henv. Benx zuqc mbuo hnangv yie nor cuotv seix daaih gorngv benx Iu-Mienh, yietc nyungc mbuo Iu-Mienh ganh nyei jauv-louc zungv mv hiuv. Mbuo cingx daaih oix zuqc daaih luonx, cingx daaih oix zuqc caux doic hoqc hiuv. Ziex dauh ziex weic nziex bieqc hnyouv dorngc, oix zuqc gorngv mbuox hnangv nor. Mbuo daaih luonx, mbuo daaih gan doic hoqc hiuv, taan mbuox doic. Aengx ziex diuc jauv, mbuo gorngv hiuv mi'aqv nor naaic, mbuo za'gengh zaah longx, zaah ndo, zaah taux ninh gorn nyuonh, mbuo yaac gengh yaac zungv mv hiuv. Gorngv taux naaic mbuo beiv taux mbuo Iu-Mienh nyei nzungh waac, mbuo Iu-Mienh nyei ziec waac, mbuo Iu-Mienh nyei ziex diuc jauv. Mbuo gorngv taux ziex diuc nzungh, mbuo mv deix naaiv mbuo zungv ziepc zangv oix buangv nzengc aqv. Mv baac mbuo corc se hiuv duqv ndongc naaiv hnangv. Hnangv a'jang mbuo duqv gorngv jiex daaih nor, hnangv gorngv mbuo mv zoux benx sou-nzaangc daaih hietv jienv liouh jienv, mbuo yiem naaiv mingh mbuo yaac mangc mv buatc. Gorngv ih hnoi caux dieh seix naaic, haaix norm ziangh hoc taux ndaangc. Aengx jiex mingh, aengx gorngv taux deix gorngv mbuo yietc zungv Iu-Mienh naaiv, hnangv gorngv mbuo mv luonx taux mv deix leiz naaiv, mbuo hnangv haaix nor haih lorz mbuo nyei mienh muoz, hnangv gorngv mbuo mingh dieh norm guoqv, dieh norm deic-bung, ziex diuc mbuo haih luonc duqv nyei lorqc. Mv baac mbuo Iu-Mienh nyei mv deix jauv naaiv, muangx daaih duqv zaah daaih, mbuo Iu-Mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen mbuo m'daaih maaih daaih. Aengx tov laengz zingh jiex a'jang Ziouv Fuqv Mengh Gorx gorngv taux gorngv mbuo Iu-Mienh mv gunv oix tiuv mbuo nyei sienx fim nyei jauv mingh sienx haaix nyungc yaac se zeiz, mbuo ziex diuc jauv naaic mv zuqc horpc buangh. Mbuo ziex diuc jauv naaic mv zuqc horpc buov naaic. Yie haiz gengh hnangv janx gorngv nor, แทงทะลุ nyei หัวใจ fai baqv tong nyei mba'nziu nyei. Diuc jauv naaic gengh longc jienv haic. Ziex diuc jauv mbuo mangc daaih, mienh zoux mv zuqc, mbuo yaac mv maaih leiz gorngv. Ziex diuc jauv mbuo buatc mienh zuqc, zoux zuqc, zoux longx gorx, mbuo yaac mv maaih leiz mingh ceng. Naaiv mbuo Iu-Mienh daaih taux norm lungh ndiev, a'jang Ziouv Fuqv Mengh Gorx gorngv naaic gengh longc jienv jiex. Mbuo yietc zungv ndo wuov ndau yiem naaiv nyei mienh, mbuo oix zuqc dorh deix waac aengx mingh mbuox tong taux mbuo mienh lunx wuov baan gorngv ninh mbuo nqa'haav hingv, mv gunv mbuo oix mingh sienx haaix nyungc yaac se zeiz naaic, mbuo nyei ziex diuc jauv naaic mbuo mv horpc buangh. Mbuo oix zuqc horpc leiz siou liouh jienv nyei. Hnangv a'jang duqv gorngv mv dien gorngv mbuo luonx deix leiz gorngv taux zeix jauv naaiv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc sienx naaiv mbuo daaih zoux. Mbuo mv zuqc sienx lorqc, benx zuqc ziex diuc jauv naaic mbuo mv sienx mv baac mbuo daaih hoqc hiuv duqv nyei, ninh mv dorngc haaix nyungc leiz. Mbuo yietc zei hoqc hiuv, ninh yaac yietc zei longx bun mbuo ganh hnangv. Aengx haih maaih ziangh hoc taan mbuox zuqc nyei jauv, gorngv zuqc nyei waac bun longx naaiv baan. Nqa'haav laai jiex mv deix se gorngv taux gorngv, hnangv gorngv mbuo Iu-Mienh ganh mv ceix mbuo Iu-Mienh, mv maaih haaix dauh daaih ceix mbuo Iu-Mienh aqv. Mbuo Iu-Mienh ganh mv siou liouh mbuo ganh nyei guei-jei leiz-nyeic, yaac mv maaih haaix dauh tengx mbuo siou liouh aqv. Aengx siou liouh naaic gauh hungh hec, siang-jiez gorn. Tov laengz zingh. Fingx fin-saeng camv haic. Ih hnoi se nqa'haav laai mv dauh oc, se Fungx Mengh Domh Gorx oc, se yaac tengx mbuo Iu-Mienh gapv hnyouv gapv qaqv mingh wuov bung baeng mienh, mingh wuov bung lorz mienh, mingh bung lorz muoz-doic daaih, lorz dongh hnyouv jauv zoux, ninh zoux daaih lauh ndaauv 30, 40 hnyangx oc. Ih hnoi mbuo maaih qangx longx haic, ninh daaih caux mbuo yiem naaiv nziaauc, mbuo bun ninh gorngv deix ziouc nqaang waac yaac aengx buang waac bun mbuo fu'jueiv baan caux jienv oc. Duqv jiu ziangh hoc bun dongh longx. Laengz zingh ndau wuov Bienh Wuonh Mengh domh youz meih caux jienv ndau wuov mbuo yietc zungv muoz-doic, maaih deix benx fun aqv loh. Wuov ndau wuov hnangv Dorn Tim dauh nor zoux fun zungv gemh lunc aqv loh. Mv baac hnyangx 2020 daaih naaiv Taiv-Guoqv koi liuz wuic, mingh taux Việt Nam ziouc haiz fienx gorngv Việt Nam mienh aah, maaih deix zaangc Tin-Hungh, maaih deix zaangc loz-hnoi nyei buoqc zaangc. Aeqv, deix ziouc se mv maaih domh douc heng aqv. Aeqv, zaangc Yesu mienh jiez gorn naaiv, ninh mbuo ganh aengx zoux doqc Yesu doic. Aeqv, naaiv yie cuotv mbuox gorngv mingh norm jauv-douh naaic se mingh wuov ndau wuov Laauh luoqc yietc zungv mbuo Iu-Mienh horpc fim dongh eix. Aeqv, caux yaac ndau wuov Laauh luoqc Janx yaac bieqc hnyouv mbuo nor. Aeqv, mingh taux wuov mingh buangh i dauh zoux hlo nyei. Naaiv wuov ndau ih zanc naaiv, wuov ndau wuov Dorn Tim naaiv, Ciauh, heuc zoux mangc gaax ninh gorngv heuc Ciauh Nyaanh, Ciauh Nyaanh zeiz aqv. Mingh tengx jienv benx ndau wuov, benx yietc dauh longc jienv nyei mienh mingh taux tengx jienv zorqv mbuo mienh waac gorngv benx Janx Việt Nam nyei waac nor za'gau youc wuov ndau wuov maaih deix baav dorngx nor youc haiz oix zuqc gorngv deix Meiv Guoqv nyei waac caux jienv nor, ninh i nyungc waac ninh zungv haih nyei. Naaiv Dorn Tim se lemh Meiv Guoqv nyei waac, lemh mbuo mienh waac haih longx, lemh Janx-Guoqv waac fai Việt Nam nyei waac haih fih ndongc. Tengx jienv buangh liuz deix jien-fouv yaac gengh mingh taux haaix ndau ninh mbuo yaac gengh a'hneiv nyei gorngv mbuo daaih naaiv mbuo mv fingx mienh, mbuo mv zeiz daaih ceux lunc. Mbuo daaih mingh taux haaix ndau mbuo se bouh naaiv wuov ndau mbuo gorngv horpc fim dongh eix, bouh nzieqc nzingx nyei jauv nor za'gengh buatc ninh mbuo yaac gengh buatc zipv duqv longx. Maaih naaiv ndau wuov Dorn Tim ganh caux jienv zoux yiem hlen mienh duqv buatc, caux jienv duqv tengx jienv maaih buonc zoux gong, gengh a'hneiv haic. Yie ganh yie yaac mingh taux Laauh Guoqv, hiuv duqv gorngv Laauh Guoqv naaic maaih ndau wuov mbuo mienh jiex jangv hungh hec gorngv nor, funx duqv cing-cing nyei nor zungv mv taux 25, mv baac mbuo jaa deix gorngv maaih 25,000 fai 25,000 dauh hnangv. Yie yaac daaih dongh naaic daaih ndau wuov zueih gorn yietc nyeic ndau wuov daaih mv bungx guangc. Gorngv maaih fingx mbuo mienh yiem wuov nor caux jienv wuov zoux gong yaac duqv buangh ninh mbuo nyei. Taux Janx-Laauv deic-bung nor za'gengh mingh taux Kanc ninh mbuo gorngv deix wuov caux hungh diex aav lamh deix fih mbaengc ninh wuov dauh ninh mbuo heuc zoux ndau wuov ประธานแนวลาวสร้างชาติ deix duqv buangh nzengc. Ninh mbuo nyei รัฐมนตรี mingh taux mbuo gorngv zoux saeng-eix nyei, ndau wuov gunv zoux saeng-eix nyei jien, nyeic leiz jien, wuov ndau wuov ziex nyungc ziex nzangh yaac duqv buatc. Aeqv, caux buangh taux ziex nzangh nyei yaac daaih gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo mv fingx mienh naaiv. Yie mbuo mingh taux haaix ndau yie mbuo yaac bouh naaiv nzieqc nzingx orn-lorqc taaih-baengh nyei jauv hnangv. Yie mbuo gorngv nyei jauv mbuo gunv bungx hnyouv buatc ninh mbuo yaac za'gengh bungx hnyouv nyei. Aeqv, liuz naaiv mingh taux Zong Guoqv yaac daaih dongh naaic daaih dongh deix waac gorngv. Mingh taux Zong Guoqv yaac daaih wuov ndau wuov mbuo mbeix mv buatc nyei jauv yaac hnangv mbuo gorngv ninh mbuo hnamv longx daaih duqv longx, mbuo hnamv taaih-baengh daaih duqv nzieqc nzingx. Gengh 1900, wuov ndau wuov 84 mingh taux wuov yietc liuz yaac hnangv mbuo gorngv nor, yiem naaiv deic-bung aqv benx, yiem loz Janx-Laauv deic-bung aqv benx ndau fu'jueiv guh hanh, ndau wuov doh naanc nyei fu'jueiv, 4 hnyangx maa jiex seix mi'aqv, 6 hnyangx lengh deix mv nangc buangv 7 hnyangx yaac mienh gox Janx, Janx-Baeng daaih buonv daic mingh liuz, doh doh naanc naanc yiem, weic zuqc doh naanc daaih liuz oix zuqc hnamv haiz mv duqv mienh hnamv mbuo nor, mbuo zuqc hoqc hnamv mienh nor se daaih. Ndau wuov yiem faix nyei daaih hoqc zoux bou, hoqc hnamv mienh, hoqc gau liuz nor za'gengh ndau wuov mbeix yaac mv buatc. Yiem Janx-Laauv deic-bung mbuo Iu-Mienh gorngv heuc zoux hungh daauh dauh nor, zoux hlo jiex heuc jauv-maih. Ei Janx-Laauv nyei waac ninh gorngv siang-hungh, siang-hungh douh nyei mienh. Aeqv, liuz gorngv benx ndau wuov mbuo mienh nyei waac, ninh mbuo daaih gorngv ndau wuov cuotv nyei siang-jien, hnangv nor gorngv yaac duqv. Aeqv, liuz za'gau yaac daaih ndau wuov hnangv weic zuqc doh naanc daaih liuz aengx hnamv mienh kungx oix hoqc bouh mienh, bouh gau liuz ninh mbuo haiz cuotv buatc korv-lienh nyei naaic aengx heuc bieqc ninh mbuo biauv mingh yaac aengx hiuv duqv gorngv maaih dauh ong. Caux jienv naaic jauv-maix naaic gengh se gorngv wuov norm gitv lungh ndiev naaic, yie caux ninh i hnyangx hnangv. Ninh zoux nyei gong naaic gengh yietc liuz yiem nyei mbu'ziex gorn taux yie jiex seix. Ninh gorngv nyei waac yaac ceix mbuo Iu-Mienh. Ninh yaac ndau wuov zoux nyei sic yaac ceix mbuo Iu-Mienh naaic ninh gengh bun hnyouv yie duqv buatc camv nyungc haic. Mv baac maiv qangx gorngv nor, zuotc duqv yiem dauh ong yaac daaih, liuz aengx zuotc duqv yiem wuov ndau wuov ninh nyei youz jauv-laah yaac daaih, zuotc duqv yiem fin-saeng yaac daaih. Yie daaih taux ndau wuov wuov ndorn daaih doqc sou, doqc Meiv Guoqv waac wuov, ndau wuov 1970 wuov hnyangx, mingh lorz 71, อาจารย์โอภาส gorngv heuc mbuox yie mbuo, haaix dauh yaac zeiz, ndau mbuo zoux longx bun mienh naaic mv maaih ndortv buonv. Zoux longx bun mienh naaic yietc zei zoux yietc zei duqv leic hnangv. Ih zanc naaiv mbuo tov zuangx mbuo Iu-Mienh naaic, hnangv mbuo gorngv naaiv Janx nyei jauv, njaaux mbuo coux lunc doic, njaaux mbuo zoux maanc leiz bun doic. Caangh laangh daaih ninh mbuo maaih jien, maaih deic-bung, maaih jien, maaih fouv. Mbuo mienh mv maaih jien, mv maaih fouv, mv maaih deic-bung. Mbuo nyei deic-bung yiem mbuo nyei mba'nziu gu'nyuoz. Yietc zungv nyei mba'nziu naaic, meih zaangh yie zaangh meih, mbuo nyei deic-bung dongh naaic hnangv. Meih caux yie gorngv mienh waac, caux meih gorngv mienh waac naaic, mbuo nzipc duqv mbuo mv fingx mienh nyei fingx hnangv. Zorng-zuqv se gorngv mbuo zoux duqv zorng daaih cingx daaih zieqv duqv gorngv mv fingx mienh hnangv. Mv zeiz mbuo benx nzengc Janx mi'aqv. Janx gorngv mbuo ndau wuov loz-hnoi haiz mienh gorngv, ndau haiz Janx-Laauv waac ndaangc haiz gorngv daaih tangh ben, taux Janx-Taiv taux naaiv Meiv Guoqv daaih mangc, yietv mangc oix zoux norm nzaangc cuotv naaic, yie mangc buatc mbuo mienh naaic souv jienv nyei, tauv jienv qiex nyei, m'zing nzungx nziepv, mv baac lemh nangh daic nzengc aqv. Cingx daaih zuqc zoux norm nzaangc daaih ndo tengx mbuo Iu-Mienh siou mbuo nyei waac, siou mbuo nyei guei-gi leiz-nyeic, siou mbuo nyei zong-zei hei-douh, siou mbuo mv fingx mienh aeqv, benx gorngv mienh, Meiv Guoqv waac gorngv ndo Mienism. Oix zuqc liouh jienv naaic cingx daaih haih benx mbuo mienh, mv fingx mienh yiem lungh ndiev. Gengh jangx taux zoux nyei gong caux mangc mienh muoz doic mingh taux haaix ndau yaac mbuo zoux longx mienh muoz doic yaac za'gengh buatc hnamv doic. Mingh taux haaix norm deic-bung yaac ndau wuov mingh maengx fiux jienv bieqc hnangv wuov ndau zipv hungh nor. Gengh se a'hneiv gau, mingh taux Zong Guoqv yaac ndau njien-heiv njien-heiv nyei zipv. Mingh taux haaix ndau yaac daaih buatc ninh nor zorqv biangh daaih zipv doic. Mangc liuz gengh taux ziangh hoc mbuo mv fingx mienh aeqv, mbuo hnamv baeqc fingx mienh aeqv, hnamv doic nyei. Aeqv, dongh wuov mbuo zoux hlo deix wuov deix naaic, mbuo zuqc hoqc gorngv mbuo daaux nqaang daaih lorz mbuo mienh nyei jauv. Yietv buatc mienh naaic mbuo gorngv heuc daauv oc, wuov ndau wuov daaih nziaauc daaih taux daaih gorngv youv caa youv ziouv dorh hiong dix. Za'gengh oix zuqc zoux nzuonx loz-hnoi mbuo deix waac zoux daaih liuz cingx daaih mbuo cingx daaih haih zaangv duqv mbuo nyei ndau wuov mv norm mbuox heuc Iu-Mienh. Aengx haih zaangv duqv mbuo nyei waac, zaangv duqv mbuo guei-gi leiz-nyeic, zaangv duqv mbuo nyei ndau nyungc horngh cuotv daaih, cingx daaih haih benx Iu-Mienh yiem lungh ndiev. Jangx taux ziex nyungc mingh taux Taiv-Guoqv yaac buatc mbuo mienh muoz doic longx gau, gengh haiz ndau feix duqv yietc zungv dauh dauh zungv hnangv mbuo Taiv-Guoqv nyei mienh muoz. Mingh taux Việt Nam yaac ndau wuov gengh hnangv Dorn Tim mbuo, Zanc Biau mbuo deix yietc zungv youz doic fun doic, dauh dauh yaac yietc liuz mv buatc jiex buatc yaac hnangv gaax mbuo gorx-youz nor, hnangv gaax mbuo juangc biauv cuotv daaih nor. Gengh jorm hnyouv haic. Taux Laauh Guoqv deic-bung yaac mienh muoz yaac gengh buatc longx, haaix ndau yaac longx. Yie gorngv jangx taux mienh muoz doic longx nyei jauv naaic, tov mbuo yietc zungv nzipc jienv mbuo zoux longx nyei jauv mingh duqv gan Janx, duqv bun Janx daaih zoux hoic mbuo, nduov mbuo, ndau wuov buov mbuo nyei sou guangc, nduov mbuo mingh caeqv mbuo nyei gorx-youz, zoux doqc gan Janx mbuo duqv zoux mbuo zimh longx. Hnangv Janx-Taiv deic-bung yaac daaih taux Meiv Guoqv naaiv maaih 60, 70 cin dauh, maiv yietc dauh nzuonx mingh laengz zingh Tin-Hungh. 2000 wuov hnyangx yie taux naaic dorh jienv ndau wuov Meiv Guoqv nyei mienh mingh taux gapv jienv Taiv-Guoqv, maengx เชียงราย nyei mingh laengz zingh ninh mbuo waac weic zuqc mingh mv taux zoux hlo wuov deix mv baac mingh taux taux naaic mbuo yaac zuqc zoux norm nyungc zeiv daaih bun mienh buatc gorngv mbuo mv fingx mienh mv la'kuqv zingh en nyei mienh, mv la'kuqv zingh nyeic nyei mienh. Mingh taux ndau bun haaix fingx buatc yaac gorngv mbuo mv fingx mienh longx haic liuz nor mbuo ziouc gengh jorm hnyouv benx mbuo Iu-Mienh yiem deic-bung aqv. Tov buang gitv bun mbuo yietc zungv youz doic, mbuo corc se lunx guai yaac mbuo maaih cong-mengh, wuov maaih ndau wuov lienh liz. Tov bun mbuo jaa cong-mengh jaa lienh liz, lengc jeiv jienv jiex dauh dauh zungv jaa hnamv, dauh dauh zungv maaih hnamv norm hnoi taux mbuo mienh mv gamh nziex gorngv ndau wuov haaix nyungc ndapv duqv mbuo njiec, mbuo daaih benx mbuo Iu-Mienh nyei lungh ndiev. Tov laengz zingh oc. Gorx, heuc haaix norm mbuox yaac mv benx nziex, zuqc heuc domh gorx hnangv. Ziex norm gorn yaac zuqc ndau wuov naaiv dauh Zeuz Bux Mengh domh gorx ninh duqv jiez gorn tengx jienv liepc. Mv duqv liepc mv baac tengx jienv ceix. Mv duqv tengx qaqv, tengx jienv zinh nyaanh, tengx jienv hnamv, tengx jienv banh zeic. Se mbuo lorz dongh hnyouv nyei jauv, mbuo lorz ndau wuov horpc fiem dongh eix nyei jauv yangh. Se buatc naaiv dauh domh gorx zanc-zanc liepc jienv mbuo, tengx jienv mbuo yietc zungv oc. Ih hnoi nyei buonc mbuo yaac yiem naaiv nziaauc daaih ziangh hoc yaac aav lamh dorng zengc ndau wuov ziepc lengh buon ziangh hoc naaiv. Se gorngv gorngv waac daaih haaix joux longc gorngv dorngc mv dungx hietv hnyouv oc, guangc nqoi. Haaix joux mv benx longc guangc nqoi. Mbuo mienh gox hnyouv lunx oc, zunc baav mbuo gorngv waac mbuo hnamv mv zaaic. Mbuo gorngv daaih mbuo haiz funx jienv gorngv oc, gorngv longx, mv baac ziouc longc zuqc longc mv horpc waac, fai mv zuqc qiex daaih fai hnangv nor, tov yietc zungv mv dungx hietv hnyouv. Yaac lengc jeiv laengz zingh. Jiex mingh aengx tov mbuox fienx dien taux ndau wuov bieqc norm hnoi mbuo oix gorngv taux mbuo nyei Iu-Mienh nyei baanh buic naaiv se doix zuqc wuov 30 กรกฎา 7 hlaax 30, 7 hlaax 30, oix gorngv taux Lorh-Morh Mienh nyei baanh buic. Gorngv zaangc naaiv se mbuo zungv haiz jiex ninh mbuo nyei fienx hnangv, mv gaengh buatc jiex ninh mbuo mienh, Lorh-Morh Mienh, duqv yiem wuov Jaav-Zei Guoqv maaih nyei fai yiem Zong Guoqv haiz gorngv maaih nyei nor. Liuz aqv, se gorngv haaix dauh hiuv duqv ninh mbuo nyei baanh buic maaih hnangv haaix nor, juix deix fienx daaih bun yie caux jienv, yie oix mborqv njiec sou mingh liouh jienv. Liuz aqv, maaih dauh heuc Morh Bauv Wuonh nor, yie buangh jiex nyei. Yiem wuov Zong Guoqv, yiem Baac Ging ninh zoux fin-saeng nyei wuov, ninh mbuo nyei ziex fingx ninh mbuo gorngv heuc Fiuv-Fingx nyei horqc dorngh wuov. Ih zanc nziex longx longx nzuonx seix mienh mv bei, weic zuqc ninh gox duqv yie camv deix nyei. Aeqv, liuz Bienh Saeng-Kien wuov dauh yaac jiex seix mienh, ninh mbuo daaih dongh baan mienh. Aeqv, dongh dauh heuc Morh Bauv Wuonh naaic dauh yie duqv buatc i ziex nzunc nor. Dongh deix fingx oc, ziex fingx ninh mbuo maaih mienh zoux gong tengx mbuo zuangx mienh camv nyei, mv baac mbuo ganh mv hiuv duqv ninh mbuo. Se gorngv laengz zingh wuov domh gorx hnangv gorngv maaih qangx tov muangx gaax ninh mbuo nyei fienx hnangv haaix. Liuz aqv, se gorngv haaix dauh duqv kungx naaiv, taux wuov norm hnoi mbuo aengx bieqc daaih buangh doic. Cuotv liuz naaiv se nduov wuov dieh nyungc, dieh nyungc nduov wuov fienx nor mbuo yaac mv gaengh maaih oc. Nduov wuov yie mbuo zoux wuov dimv nzaangc sou, taaih nzaangc benx mienh, taaih waac taux mienh waac, mv deix yie mbuo zoux jienv nyei. Se gorngv yiem nduov wuov, yie mbuo yiem nduov wuov วันพุธ wuov muonz oc, yietc hlaax nyieqc buangh i nzunc doic. Leiz-baaix yietv, สัปดาห์แรก caux สัปดาห์ที่ 3 oc. Da'yietv norm 星期 taux yietc hlaax nyieqc naaic maaih yietc biei norm nduov wuov 星期 oc. Da'yietv norm 星期 caux da'faam wuov kang 星期 yie mbuo yiem leiz-baaix faam, leiz-baaix, จันทร์ อังคาร พุธ leiz-baaix faam oc, วันพุธ leiz-baaix faam wuov hnoi, yiem naaic siec norm ziangh hoc zoux dimv nzaangc sou. Maaih naaiv nduov wuov Bienh Wuonh Zou caux Bungx Zoih Nyuonh, ninh mbuo i dauh baeng gorngv, yie mbienx ninh mbuo. Liuz gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei jauv oc, ih norm hnyangx ninh mbuo mbenc jienv dieh norm hnyangx nyei gong korv, 2023 wuov hnyangx. Yiem zuqc naaiv, nduov wuov mienh nyei zih hlaax nor, yiem zuqc mienh nyei zih hlaax saeng-faam mingh taux saeng-luoqc, ninh mbuo oix liepc naaiv mbuo Iu-Mienh nyei domh wuic buangh. Hnangv naaic nor mbuo maaih qangx nor, njang hnoi ninh mbuo aengx caangh laangh fingx yietc nzunc, gorngv naaiv norm ziangh hoc yiem haaix zoux, zoux deix haaix nyungc. Njang hnoi ninh mbuo yiem mungv naang caangh laangh. Naaiv se yaac mbuox mv taux mbuo yietc zungv, mv baac benx haaix hnangv gorngv mbuo maaih hnangv oc, mbuox ninh mbuo naaiv bun naaiv dauh Bienh Wuonh Zou fin-saeng tengx mbuo bieqc gorngv deix waac duqv nyei, daaih ninh duqv taux. Ih hnoi nyei buonc se mbuo daaih gorngv nzengc gorngv njiec mbuo naaiv. Laengz zingh Dorn Youz oc. Laengz zingh nduov wuov Zanc Biau fin-saeng. Laengz zingh nduov wuov Gorx Zioux Mengh. Laengz zingh wuov dauh dauh zoux fin-saeng nyei mv deix. Mbuo waac camv gorngv maiv liuz, aengx maaih qangx mbuo aengx duqv wuic buangh, aengx duqv zoih buangh. Ih hnoi nyei buonc yie tov gorngv nzengc gorngv njiec mbuo naaiv. Laengz zingh dauh dauh camv oc. Mbuo aengx nziaauc gorngv diuh waac mingh duqv nyei. Lomh nzoih baengh orn oc. Naaic se lomh nzoih zoih buangh oc. Nziaauc gorngv diuh waac duqv nyei, mv baac yie tov cuotv daaih dien weic zuqc yie mv baac cuotv naaiv oc. Tov laengz zingh yie mv baac cuotv naaiv. Baengh orn nqa'haav mbuo aengx duqv buangh oc. Weic zuqc yie zuqc cuotv daaih, yie zuqc wuov cover, yie zuqc บันทึก, yie zuqc cover jienv deix video liouh jienv oc. Yie cuotv daaih dien. Laengz zingh dauh dauh oc. Recording.